Masu toka mada na Turaga. Ka ko Pita kei Joni Dreketi, rogoca. Sa dredre sara ga vei keirau me keirau cakitaka na ka keirau raica, na ka keirau rogoca. Aleluya, ena yakavi vinaka nikua Dreketi, au via challenge taka na bula. Ni dredre me keimami na cakitaka na vinaka kei na talei ni bula e tu vei Jisu. Ena yakavi tale edaidai, ni na sureta tiko e dua na itokani vakaitalatala qase, cakacaka tiko vakaitalatala qase na loma ni soqosoqo lotu qo. Talatala qase Nemani Qoli, cakacaka tiko ena valenivolavola ni talai ni matanitu se DO's office e Somosomo, veiqaravi tiko ena nodatou loma ni yanuyanu vakaturaga ko Qamea. Me na mai tusanaka mada ga, kaya ki vei iko na wekaqu Dreketi se cava na turaga, ena ivakataotioti ni gauna oqo, ni sureta na bula ni talatala qase ena yakavi vinaka nikua. Same 14:1. Sa kaya e lomana na tamata lialia ni sa sega na Kalou. Era sa ca, era sa ca sara, era sa kitaka na ivalavala i velavela. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi nikua, ni rawa vei au meu tiko i Qamea ena siga edaidai, meu mai tukuna ina a vatusa na vinaka ni vakararavi vua na Turaga vinaka oqo ena yakavi nikua. Oti na gauna ni caca sa lani na vaiba na ituvatuva. Meu vakaitavi ena tukuni yalo ni siga edaidai. Dua noqu marau, noqu rekitaka na Kalou ni rawa vei au meu mai tu i Qamea ni siga nikua. Ena nodrau veivakabauti na qase levu ni soqosoqo lotu. Au via vakatoka ni parofita tiko ni gauna oqo e Viti edaidai. Me soli vei au dua na gauna ena platform oqo meu mai tukuna ina na cava na vinaka ni vakararavi vua na Kalou. Au tukuna nikua ni vakararavi vua na Kalou e rui talei, e rui cecere. E cecere mai na ilavo e tarai na veiduru na macawa. E cecere mai na caca e solia matanitu. E cecere mai na tutu vakavanua. Me vaka au e dua na tu noqu tutu vakavanua. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena siga edaidai. Ni rawa vei au meu mai tu i Qamea meu mai vakatusa ina. Sa rui talei na vakararavi vua na Gone Turaga o Jisu. Au duavata ina Jeremaia 17:7. Ni a vaqo na irorogo. A vaqo na tamata qaqa o Jeremaia. E yaloqata na tamata e vakararavi vei Jiova, a nuitaki Jiova duadua ga. Au dau boletaka na ka tukuna na qase levu ena siga nikua ena karua ni veigauna. Haleluya, baleta au e dua na, haleluya, e dua na lewe ni vanua. Haleluya, e tu tale ga na noqu qoliqoli. E tu tale ga noqu qarava. E dau a vakalevu na tamata ni Kalou. E vaka era sega ni vakamalumalumutaki ira na noqu tamata. Era sa vakayacani na yacana, ka cuva, ka veivutuni, ka lesu mai vei au. Tukuna vaqo na iVola Tabu, au na qai rogoca na nodra masu mai lomalagi. Au na qai vakabokoca na nodra ivalavala ca. Au na qai vakabula na nodra vanua. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ena siga edaidai. E a talei, a rokovi au meu tu nikua, meu tukuna vei au e Qamea, i Dreketi, ni a dina a qaravi Kalou ena yakavi tale edaidai. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga. Haleluya, au ciqoma na Gone Turaga o Jisu ena 2009, ena noqu veiyaqona mai Taveuni. Au a sa qai vakawati vou. Au a dau rogo tani yalo tu ga, dau rogo talanoa tani tu ga ni dua vunau e aina tu ina ni ca a gunuvi ni yaqona. Au a vinaka vakalevu e tu ina na cudru kei na curse ni Kalou. Haleluya, au dina sara niu a cata vakalailai, au sega ni vakabauta. Au qai dau rogo tu ni yalo tu ga. Yaco na gauna rau sa ciqoma na noqu tubutubu na soqosoqo lotu qo mai na Oro. Na gauna e kama ina na nodratou vale na mission mai Taveuni. Sa qai lai tu voli vale na mission. Ia au sa bera tu ni toso na gauna ya. Au qai dau rogoca tu ga dua na ivunau. Au rogo talanoa tani tu ga ni ca ni gunuvi ni yaqona i Viti. Ia au sa qai tuvatuva vakamatavuvale ni 24 se veiwatini gone. Sa qai sucu na matani gone, matagone lewa e qase. Sa qai tukuni rau tuvatuva vakaveiwatini me rau tei yaqona. Me baleta nona vuli torocake. Baleta ni rau dau turaga tiko na gauna sa qai ila vosa ina na luvei rau gone yalewa. Erau tarogi ya, cava vinakata, vinakata ya me vuli, me vuniwai. Sa qai rau veivosaki ni vuli vuniwai e sega ni rarawa, e solevu. Sa qai ni rau vakabauta ni rawa ga na tei yaqona. Erau sa qai nanuma meu, baleta ni levu tu na qele vei iratou. Sa qai nanuma irau veiwatini me sa tevu a tei yaqona. Au vakavinaka vakalevu vua na Turaga ena siga vinaka nikua. Sa tei yaqona, sa tubu, sa bulabula vinaka. Sa yaco na gauna meu rogoca tiko na vosa ni Kalou ni ca. Haleluya. Ena muria na curse na matavuvale, ena curse tiko na qele, ena curse tiko na vanua. Vei ira gunuva vata kei ira tea. Dina sara kevaka o sega ni gunuva, o qai rogoca na vunau. Kevaka mada ga o sega ni gunuva, io tea. Na lai vakacacani ira gunuva. Ena curse ni Kalou, na yaco ga vei io a tea. Au sa qai vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Sa bai va noqu yaqona, sa lea. Sa dua ni tutu same ni vaveitamani. Dua ni tutu vamareqeta. Ena bulabula vinaka, ena a levu. Sa dua ni rau raica tiko ilavo na auta mai na veisiga ni mataka. Ia na vu ni dina ni vosa ni Kalou. Sa yaco na dua na gauna au sa lai tu na gauna na yaqona. E rua na vuna lelevu doudou sa qai tu, sa qai tara na yaqona. Au sa qai masu vakaturaga, Turaga, e va e dina na vuna au rogoca tiko ni ca, a gunuvi ni yaqona vata kei ira tale ga tea. Ia kemuni na vakarautaka tale vei au e dua e vurevure ni lavo me rau mu maroroi na noqu matavuvale ena siga vinaka ni ua. Gone na weka au veimurimuri tu ga ena oro, sega tu a caca. So ga gauna dua macawa ra tu ga e 60 na dola. Baleta ni sa tiko a gone, au sa qai nanuma meu tini yaqona me tina rawa ina ilavo. Au ina vale na loma ni yaqona au sa qai masu vakaturaga, Turaga, e va e dina na nomuni vosa e vuna au rogoca tiko na retio. Kemuni na vakarautaka ina dua noqu caca. Kemuni na vakarautaka ina dua vurevure ni lavo ena noqu matavuvale. Au sa qai vakanadaku ena noqu loma yaqona na wekaqu ena siga vinaka ni ua, sega tale ni qai via raica. Oti vinaka e dua vula. Oi na vale vua na Kalou, oti vinaka e dua na vula. Sa tukuni vei au mo lai caca, mo lai caca vakadua ni sasamai ena valenivolavola vidio. Haleluya. Me yacova mai na siga ni ua, au se caca tu ga na valenivolavola ya. Haleluya. Mai na 60 ga na dola, so na gauna noqu dau rawata tu dua macawa me rawata tu ina bula. Ke solia vei au na Kalou e dua caca mo Oi na vale mai na turaga matavuvale. 200 na dola na veimacawa rua. Haleluya. Ke kacivi au na Kalou na 2010, 2010, tamai na vakaitalatala. 2015, tamai na vakaitalatala qase. Au qai raica e dua caca e vinaka sara mai. Haleluya. Siga vinaka ni ua, baleta e sega ni yalani na yamu isau. Haleluya. 200, haleluya, 200 na veimacawa. Bai dua ga e vakaraici nomu kontaraki, e vakavinaka nomu caca, e toso tale. Ena siga vinaka ni ua. Sa dua ga na bai na kontaraki. Ia, vinaka nomu veiqaravi, ena toso tale. Ia au qai raica na veiqaravi loma ni matanitu ni Kalou. Haleluya, na gauna mada ga e sega na kakana, na nomu vakanananu, e vakacaucau na Kalou ena siga vinaka edaidai. Au via tukuna yalo tei na loma ni macawa oqo. Tou tu voli Taveuni, vakarau veivakalotutaki, sega e tu. Haleluya, levu era sega ni caca. Sa caca na veivosaki. Vinaka tiko na venisini, vinaka tiko na veitawasei, na loma qase levu. Au via vakalevu na Kalou, mai au i laina. Au via tukuna vei kemuni qame ni bula tiko na tamata ni Kalou, tamata qaqa ni Kalou. Au raica na cava na Kalou loma ni macawa oqo, vakacerecerei na Kalou. Haleluya. Au qai kila ni bula tiko na parofita e Viti edaidai, dina sara e sega na ilavo. Dina sara e sega ni veisaumi ni talatala qase. Haleluya. Au raica na vakalou, vakarautaka na qai position tani matamata. E tu na ituvatuva. Haleluya, sa veitarogi yani, sa veirairai. Sa mai tukuni me sa vakarau tu mada ga na benisini. Au via vakalevu na Turaga. Loma ni siga Moniti me sa veitalanoa. Haleluya, levu na veigaluvi. Baleta ni vila na veitosoyaki qamea, ilavo ga. Haleluya, baleta na benisini. Haleluya, sa qai vakamacalataka otela, sa qai nanumi tu otela. Nona votovoto ga, nona veitosoyaki ga tamata ni Kalou. Au via vakalevu na Turaga, oti na veitalanoa tiko mai na, oti mai na zone, na siga Moniti. Keimami sa vakanananu tiko na, vakavakarau tiko na sau ni benisini. Sa qai raica e dua na turaga. Haleluya, sa turaga mai vei au, a cava na ituvatuva sa tu. Sa tu na vakatuvatuva. Au via vakalevu na Kalou ni sa tuvana mai na via sa ceurina mai, au sa vakarau vaka Kalou. I tou sigi valusi na dua ilavo. Au via vakalevu na Turaga na siga vinaka ni ua. Au sa vakananuma ni mai tu ni yalo siga edaidai. Haleluya, sa tu na vinaka eso na me baleta na tamata ni Kalou. Haleluya, voli mai so a me baleta na siga ni ua. Lavo sara ga sa tu vei tou, vica na qase, tu e tolu na qase ni ua. I tou sa teitei ina na benisini me tevu na lotu. So tale a vinaka. Sa mai sega tu na vodovodo ni lami qamea. Sa mai ni tu yaco ga mai na vakacoa. Ni tu vakabauta tiko na caca ni Kalou ni siga vinaka ni ua. Ia ni tu tiko ni ua, rau tara mai rua na faiba me tu lami ni qamea. I tou sega ni sauma ina dua na faiba, dua na turaga. Sa solia tu na gauna me moce vata keitou na bogi edaidai, me tou na toso tale ni siga ni mataka. I tou sega ni sauma ina dua na, i tou sa raica. I tou vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni a dina. Haleluya, na lako, e lako tiko oqo ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na siga ni ua, bolei na dua na turaga, dua na marama i qamea siga edaidai. Au vakabauta ni ucu na tabana ni veivakatorocaketaki. Haleluya. Au sa qai lesu mai kina, au siga Vakaraubuka, levu a veitalanoataki ina. Au rogoca tiko levu a veitalanoataki me baleta a youth na siga vinaka edaidai. Au via qai qamea siga vinaka ni ua. Haleluya, ni bula e sega ni tu na yaqona. Ni bula, haleluya. Ni bula e sega ni tu na ilavo. O Viti e dua a gadreva tiko na vakatotisi ni gunua, na vosa ni Kalou e bula. E rauti dreti vinaka ni ua. E dua me vakanananu ni o qamea siga edaidai. Me vakanananu na vosa ni Kalou, ciqoma na vosa ni Kalou, dou vakamareqeta, veivakalotutaki, vakacuru tiko ni nomudou oro siga ni ua. Dou tara me nomudou. Dou na raica a lelevu e cavu vei nomudou cauravou. A lelevu dua na siki taqe rawa. E siga vinaka nikua me vaka au sa siki taqe rawa tu noqu matavuvale. Vata ira noqu itokani vakacaca e tu ni siga nikua. Levu ira me talatoni, me talatala qase ra tu qo. Levu ra caca vinaka sara. Levu sa nodra digidigi me ra full time. So vei keimami ra caca, so ra principal, so ra vakavinavinaka vakalevu na Turaga. Ni siga nikua ni dua na digidigi au cava mai na noqu loma ni yaqona mai Taveuni. Mo muria ga na Turaga o Jisu, mo vakamuria vosa ni Kalou. Au raica noqu lalawa, e sotava tu ga mai na rarawa me yacova mai siga nikua. Solia dua na matavuvale vinaka, solia dua na caca vinaka. Vakauasivi na caca ni matanitu ni Kalou e vinaka cake sara. Au vakalesuya tiko vua na Kalou na cecere, na lagilagi. Me nona tu ga ena yakavi nikua. Vakasausautaka mada ga na Turaga ena yakavi tale ni siga edaidai. Kaya vei keda na iVola Tabu ena iKarua ni Korinica 5:17: Ni dua na tamata e tu vata kei Karisito, sa na qai buli vou, ena lako tani na veika makawa. Raica, ni sa na vou na ka kece ga. Ena siga vinaka nikua, dua tale mada na vakasausau vua na turaga, turaga kei na marama, na bula ena veisau ga ni dua na bula e tu vata kei Karisito. Ena yakavi nikua. Aleluya. Vakasausautaki sara na Kalou ena yakavi nikua. Dredre, rawa ni vakararavi na nomu qele, rawa ni vakararavi na nomu valelevu, rawa ni vakararavi na nomu kaukauwa. Ia e tou tiko ga ya me tou mai yaga io. E via bula, na bula e tu ga vei Jisu. Ena siga nikua, baleta ni yaga na vosa ni Kalou. Ena yaco na gauna e taduru na maiduru kece ga. Era vakatusana mai yaca kece ga. Ni sa yagoyago na Gone Turaga o Jisu Karisito ena nona veiyaca na bula. Ena yakavi nikua, vakasausautaki sara na Kalou. Qai lululu sara mai, toso mawi sa matau. Qai a sara vua, taciqu, na bula e tiko ga vei Jisu. Ena yakavi nikua, niu na taura sara na gauna vinaka oqo, au na intervene tiko ena dua na bula. Talatala qase tio, Api Tuinabeka, cavutu sara mai na Oro, na Valau, na Barua, mai Rakiraki, mai Ra. Turaga na marama, na turaga qo, e sega ni talatala qase wale ga, e tio na, e cakacaka tale tu ga va infantry officer, full time tale tiko ga na soqosoqo lotu qo. Turaga na marama, mai Ra sara, mai Rakiraki, ina Oro Dreti, me mai tukuna ga na cava ena vinaka tale ni qarava na Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni ua. Vakasausau tale vua na Turaga na yakavi ni siga nidai. Matai ni Veigauna 28:9. Ia ko iko Solomoni na luvequ, mo kila na Kalou i tamamu. Qaravi koya na yalodina kei na loma e marautaka. Sa vakatovolea na yalo kece ga ko Jiova, sa kila tale ga na nanuma ni lomada. Kevaka o vakasaqarai koya, o na kunei koya. Ia kevaka o sa biuti koya, ena biuti iko ko koya ka tawamudu. Taumada au vakavinavinakataka na Turaga na yakavi ni siga nidai, nona veivakarautaki, nona veivakabulai, nona veisereki, vakatara na Kalou mo mai duri kina ena dela ni soso vinaka oqo, mo mai tusanaka na vinaka ni Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou, au vakavinavinakataka tale ga na bula vakaveiliutaki yakavi ni siga nikua. Haleluya. Na veituberi, na veisusu loma ni soqosoqo lotu, au vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinakataka tale ga na talatala qase, lako tale tiko ga mai na yakavi ni siga nikua, talatala qase Joji Ledua, au vakavinavinakataka na nona bula. Au dau rogoca tu ga na nona tukuni yalo, nona koro. Au vakavinavinaka ni au soko wase tale tu ga mai, mai veitokoni ena yakavi ni siga nidai, me mai tiki tu ni lesu e dua na yalo me lesu vua na Kalou. Au vakavinavinakataka na Turaga na yakavi ni siga nidai, lesu tale tiko ga mo tukuni yalo, au vakarokorokotaka kina na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinakataka na Turaga, au via bolea e dua na cauravou e vakarorogo na yakavi ni siga nikua. Duri tu qo yabaki 32. Au vakavinavinakataka na Turaga na yakavi ni siga nidai. Sa mai kacivi tale tu ga vakaitalatala, vakaitalatala qase. Sega ni tu na noqu vakanananu. Gauna au susu mai kina, au sucu mai kina, gauna au bula mai kina. Au vakavinavinaka vua na Kalou na nona ituvatuva ena yakavi ni siga nikua. Keitou susu ga mai, keitou lewe va na veitacini. Haleluya. Qase ga dua na tagane, karua o yau, katolu dua na yalewa, gone sara na tagane. Tolu na tagane, dua na yalewa. Au vakavinavinaka vua na Turaga na yakavi ni siga nidai, sususu keitou susu mai kina. Haleluya. 1994, mai sotava dua na dredre ni tou bula vakamatavuvale, ni tou na e tauvi breast cancer. Dua na yabaki nona tauvi koya na mate, a lako lai operation, lesu tale mai, mai tiko vata kei keitou, dua na mataka, haleluya. Keitou gunu ti ga, gauna keitou gunu ti kina, haleluya. Tevu ti ga na binikana loma ni vale. Haleluya. Tevu ga na binikana keitou gunu ti. Gauna ga keitou gunu ti oti kina, kerea sara o neitou na e dua na lokoloko me davo ga na neitou binikana ga neitou yasa ni vale. Nona davo tiko ya, sa davo sara tiko ga nona davo tiko vadua. Koya qase duadua vei keitou e kalasi ono. O yau kalasi lima. Kalasi va o koya gone vei au na yalewa. Kalasi dua o koya gone taudua. Haleluya. Sa ra qai tauri cocovi ga oqo era gone vuli ena vica na siga na noa. Haleluya. E dua na gone, dua na gone kalasi ono, e a o koya qase duadua vei keitou. Dua na gone kalasi dua, e a o koya gone taudua vei keitou. Haleluya. Keitou gunu ti oti ga, keitou lai qito. Vaka ga na kena ivakarau, keitou lesu mai me keitou vasigalevu. Liu mai o koya qase duadua vei keitou. Ni tu yasa ni binikana e dave tu kina neitou na. Lako mai o koya qase duadua vei keitou mai vayadrayadra. Na kerekere yadra, au sa via vasigalevu. Vakayadrayadra, vakayadrayadra. Kalasi ono. Muri mai o yau kalasi lima. Muri mai kalasi va, kalasi dua. Keitou vayadrayadra. Na yadra, keitou sa via vasigalevu. Loma ni neitou vayadrayadra, keitou sa tagi. Gauna ya se bera ni dua e kila kina ni sa mate o neitou na. Neitou loma ni vale ga. Sa vayadrayadra na kerekere, keitou via vasigalevu, yadra mai. Yadra. Sa sega ni yadra o neitou na. Sa rogoca mai o neitou na imaitai. Bati ni wai sa na dua. Takoso mai. Tara na domona, tara na ligana. Sa kauti keitou na rumu, keitou sa curu. Sa tu i kea, sa kele mai na ambulance na mataka lailai. Sa kauti neitou na. Nona qai lako a Nukunei, sa lako na wai ni matana. Kaya o koya, kemudou na luvequ, dou vosoti au, nomudou na sa leqa nikua. Au sega ni kila o ratou na taciqu. Au sa tagi. Sa veilecayaki na noqu bula. Haleluya. Sa toso oti na veibulu, keitou sa toso tiko. Dua na yakavi vaqo, 1998. Koya qase duadua vei keitou sa form 3, Saint Thomas High School. Keitou voli tiko na Sanatan. Haleluya. Au sa kalasi walu, Kalasi ono o koya gone vei au, kalasi va o koya gone taudua. Dua na yakavi vaqo keitou lesu mai. Vakarau na vakayakavi, sa dabe, sa vosa o neitou ta, sa vakarau na kana. Kemudou na luvequ, au sa sega ni sauma na nomudou curucuru dou lewe va. Sa rawa ni sauma ga lewe tolu. Na nodatou kana ena sega ni toso kevaka e dua e digitaka me biu vuli. Veika vaya, yaco vei koya gone, dua vei kemudou me biu vuli. Au sa rawa ni sauma ga lewe tolu nikua. Ena sega ni toso na nodatou kana, ena sega ni toso na veitalanoa oqo, e cava e dua sa tukuna mai me biu vuli. Kevaka e sega, au sa na digitaka vei kemudou. Turaga kei na marama, sa sega ni dua via vosa, sa kana ca na kakana. Na nomu bula ni mataka, na nomu future ni mataka sa tu na nomu digidigi ga na bogi qo. Sa veigaluvi, sa sega ni dua e vosa. Sa keitou raici koya e qase taudua, sa bau form 3 tu me bau biu vuli. Sa sega ni vosa. Au sa mani kaya, Ta, au sa bole. Kua ni sauma na noqu curucuru. Sauma na nodratou lewe tolu. Mai kea au sa biubiu mai vale. Au lako mai vale, au mai tu vei noqu na lailai, noqu nei Nadi, noqu momo. Au lai tu i Suva, au sa lai tu i Wainibuka, neitou koro ni vasu. Sa tu i kea, sa vasaqara na bula na vacegu. E yaco e dua na siga, mataka lailai, au qai tu, au vakarau tu na noqu mataiva na isele, meu sa lako lai teitei. Au sa duri tu vaka na mataka lailai, sa sobu mai noqu na levu na keria. Gauna ya mai Wainibuka e dua na lori, e dau lako mai Tonia. Veimataka lailai ko gone vuli mai. Keria ya mai Kele, ena belavu i ra. Tiko kina noqu na lailai keirau tiko kina. Sa lako mai noqu na levu sa tagi tu mai. Au sa duri tu, au sa duri tu vata kei noqu na lailai sa na dua. Ko gone vei noqu na. Sa lako tu mai au sa kaya, ke lako i Sodogo, dua na leqa i ke. Ke lako mai vei au, e dua na leqa vei keitou. Nona lako tu ga mai noqu na levu ke vakadonutaki au. O koti au, kaya o koya, luvequ, nikua i Lautoka. O tamamu sa leqa. E vaka ga au raica tu na kabu i cake, sa seavu yani vakamalua. Sa vilia cake noqu bula. Sa lako yani oti na veibulu, era lako mai na wekaqu. Haleluya. Au sa qai vaqara na vakacegu. Dua ga e kaya vei au na tavako e vinaka, au sa toso. Dua ga e kaya vinaka na maruana, au sa toso. Dua ga e kaya na mateni, au sa toso. Sa sega ni dua e kaya vei au na vinaka ki na ca. Sa sega ni dua e dusia vei au na ka qo. Sa vilia cake noqu bula. Toso i ke, toso i ke, vaqaqara, vaqaqara, vaqaqara. Au lai vaqara cakacaka. Era kaya mai form 4, form 6, form 7. Au lai sasaga na qito, sega ni rawa. Dua na yakavi vaqo, au dabe sara tu ga noqu vale, neitou vale, oti mai na qito. Haleluya. Sa vakasama tu. Turaga, rua na yabaki mai qo, tolu na yabaki mai qo. Dua beka na vanua vinaka au na yaco kina. Dua beka na ka vinaka e tu mai na matanisiga e sa na dua. Sa vaqara cakacaka, sa sega ni rawa. Saga na qito, sega ni rawa. Sa sega ni kila noqu bula. Vakacava na rua tolu na yabaki mai qo? Au se vakasama tu ga sa pasi mai dua na cauravou. Tukuni yalo tale tiko ga, e tiko tale ga nikua. Lako mai o koya mai lululu vei au qai kaya, taciqu, na Kalou e lomani iko tiko. Dua na ka na rarawa ni yaloqu, vakavinavinaka. Kaya o koya, kevaka iko vinakata qai cawiri yani, e sa neitou vale ga mai caka lotu kina o koya. Sa kaya, tamaqu kei na tinaqu e solia mai na Kalou. Sa kauti rau lewe ruarua. Rawa vakacava ni kaya ni lomani au na Kalou? Dua na siga au qai lai vairoiro. Kalougata au qai mai yani ko Dreketi, e caka na lotu. Au iro tu ga mai na laka ni katubaleka. Au lako ga yani, mo vaka na noda itovo, da lai vairoiro tu ni caka tu dua na ka vou. Gauna sara ga au iro yani kina, taimtaka sara ga na noqu iro, qai taim vata na nona tukuni yalo cauravou qo. Kaya o koya, au dau cawiri mai Raibasekala mai Nadera. Au sa iro tu mai na katubaleka. Au sa kaya, au tale ga au dau cawiri vakalailai ke. Kaya o koya, tavako. Au sa kaya, au tale ga. Kaya o koya, au dau kana maruana. O yau tale ga i tuba na laka ga ni katubaleka au iro tu mai kina, au sa vakatautauvatataka tiko na neirau bula. Na ka ga e duidui kina o koya e vakasote, vakaneketai vinaka. O yau e duatani tu na noqu bula. Kaya o koya, au dau kana tavako, tautauvata. Au dau kana maruana, tautauvata. Butako, vaqara, tautauvata. Mateni, tautauvata. Haleluya. Sa tu mai muri sava. Sa vakatautauvatataka tiko ni rau bula. Sa tautauvata qo, tautauvata qo. Na cava e rairai vinaka tiko kina o koya, e sega ni rairai vinaka o yau. Ka mada e duidui ke. Sa qai kaya sara o koya i muri, au qai ciqomi Jisu me noqu Turaga ka noqu iVakabula. E tautauvata na level ni rau kana tavako, ni rau kana maruana, ni rau mateni, ni rau vakaveitalia. E dua na ka e tiko vei koya e sega ni tiko vei au. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Haleluya. Na timing nona time-taki au na Kalou, noqu ira tu ena katubaleka, au sa lai tekiduru na rumu. Sega tale au bobo. Haleluya. Au sa kaya, Turaga. Dua na cauravou e tukuni yalo ni dua sa ni vale. Cawiri vakataki au, kana maruana, kana tavako, tautauvata kei au. Kaya na cauravou ya, kemuni veisautaki koya. Kevaka ni sa rawa ni veisautaka na nona bula, au kerekere ni qai veisautaka tale ga na noqu bula. Haleluya. Au sega ni kila. Sa oti e rua na macawa au sa sega ni lai cawiri. Sa oti e rua na macawa au sa sega ni lai cula. Sa oti e rua na macawa au sa sega ni lai kana tavako. Au sa vakila sa tekivu veisau na noqu bula. Sa qai dina kina vosa ni Kalou ena karua ni Korinica 5:17. Ni dua na tamata sa qai tu vata kei Karisito sa qai buli vou. Sa lako tani na veika makawa. Raica sa yaco me vou na veika kece ga. Vakavinavinakataka vua na Kalou na digidigi au digidigi kina. Haleluya. Oti au sa qai digitaka na digidigi qo. O ira cauravou ra meke tiko qo, tukuni yalo vaqo, veiliutaki vaqo. 2005 au join kina ena mission ni soqosoqo lotu qo. Vata kei Talatala Qase Joji, Talatala Qase Vuli, Talatala Qase Iso. February ga kina July, le 14 na cauravou ra lako sobu i Samoa. Dua tale tu ga vei ira e duri tu qo. Tiseba vata tale tiko ga ni 2005, le 10 ra lako sobu i Samoa. I Australia, dua tale ga vei ira duri tu qo. 2009, me dua lai veisau vata kei iratou na tiko mai Australia. Dua tale ga vei iratou e lako tu qo. Dua na cauravou e veiqaravi kaulotu tiko mai Vanuatu, sa vinakata me veisau. Vakavinavinaka ni bau digitaki tale tu ga na noqu bula. 2015. Haleluya. Lako sobu i Australia. Au bau lako tale tu ga. Au vakavinavinaka vua na Kalou na yakavi ni siga nidai. Na digidigi au digidigi kina na gauna au ira tu mai kina laka ni katubaleka. Mai na siga ya mai neitou vale me yacova mai nikua, au se sega ni veivutunitaka tale. Ena yakavi tale nidai. Vakasoso levu vua na Turaga ena yakavi tale ni siga daidai. Kaya vei keda na iVola Tabu ena Same 133 tikina e 1. Raica na kena yaga kei na kena matavinaka ni ra sa tiko vakayalovata na veiwekani ena yakavi tale ni siga daidai. Vuki mada vei koya tiko e yasamu, kaya vua, vinaka vakalevu na yalo vinaka ena yakavi vinaka nikua. Niu na vakarau sureta tiko na noqu itokani ena yakavi tale ni siga daidai. Cakacaka tale tiko ga vakatalatala qase ena yakavi vinaka nikua ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Na yacana ko Simeone Bale, talatala qase Simeone Bale, cavutu mai na koro ko Qeleni, tikina o Wainikeli, mai Taveuni, ena yakavi vinaka nikua. Cakacaka tiko ena tabacakacaka vakaovisa, o koya officer in charge tiko mai Nadi Police Station, ena yakavi tale ni siga daidai. Vakawati vua na marama Francis Bale, ena yakavi vinaka nikua, na koro, cavu tiko mai na koro Visogo, tikina o Namuka, ena yasana ko Macuata, Satini, tabana ni vale ni veilewai mai Nadi, veiqaravi tale tiko ga ena loma ni soqosoqo lotu ena Waiyavi Zone mai Lautoka. Niu na sureta tiko noqu itokani, talatala qase Simeone Bale, ena yakavi tale ni siga daidai. Vakasosotautaka mada ga na Turaga. Ka tiko vei keda na Maciu 4:4 kei na Luke 4:4. Sega ni bula na tamata na madrai duadua ga, sa bula ga na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga ena bogi nikua ni rawa ni soli vei au e dua na opportunity, dua na gauna meu tukuni yalotaka kina na vinaka kei na talei kei na veika e rawa ni cakava na Kalou. Ni dua e solia nona bula vua, vakaturagataki koya me nona Turaga ka nona iVakabula. Au sega beka ni tiko na ituvatuva meu tukuni yalo. Ia au via cavuta na vakavinavinaka levu vua na qase levu ni soqosoqo lotu, vakauasivi tale ga na vuvale ni rau solia vei au e dua na opportunity na yakavi nikua meu rawa ni vakayaloqaqataka e dua na bula. Kevaka o sotava tiko na dredre, tavutu kei na tao, au vakabauta e sega tale ni dua na kena iwali, o Jisu duadua ga ena bogi vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na Turaga ni rawa niu biubiu mai Lautoka ena 6 na kaloko. Au sauma mai e dua na motoka, 25 na dola, bera niu mai vodo na waqavuka, biubiu tiko mai na 8 na kaloko. Me kele tiko mai na rara ni waqavuka mai Matei. Au sauma e 220 na dola me isau ni noqu vodovodo. Au vakabauta ni au sa vakamacalataki oti na koro cavutu mai kina. Au vakabauta niu tu cake na bogi nikua au sega ni vulagi. Au kila na loma ni yanuyanu o Qamea. E rua ga na tikina rau veiwasei kina. Tikina o Laucala kei na noqu tikina o Wanikeli. Ka vakauasivi na koro cavutu mai kina. Yavusa Vuanibokoi, mataqali o Naqiru kei na kena itokatoka na Sori ena bogi nikua. Au via vakavinavinakataka na Turaga baleta au vakabauta ni au sega ni tu cake niua meu tu cake e vulagi. Au na via vakayaloqaqataki, au na via bolea tale ga ina e dua bula. Niu vakabauta ni bula sa tu duadua ga vei Jisu. Au saga vakaukauwa meu erea e dua noqu livi. Loma ni gauna oqo me yacova January sa dau dredre me soli a livi. Vakauasivi ni laurai ni tubu vakalevu a Basulawa na yasayasa vaka-Ra. Tuvani eso ituvatuva lelevu me qaravi ena vula sa oti, vula o Noveba, vula o Tiseba, me yacova na January. Vu ni yaloqu ni voto e dua vula, au sa rogoca ni na mai vakayacora veivakalotutaki ena loma ni oro vakaturaga, ena loma ni yavusa o Vuanisinu ena bogi niua, ena nodra turaga Tui Laucala. Sa dua a tagi ni yaloqu na noqu vinakata meu mai tiki ni veivakalotutaki baleta au vakabauta. Ena bogi niua na 1984, au lesi mai ina ena tikotiko ni veivakarautaki mai na ikawalu. Meu lesi mai ina, au sa qai vakawati vou sara ga ina siteseni i Taveuni. Me yacova 2006, au tara yani ina noqu ilesilesi. Au qai lesu tale mai meu mai turu na visa veiliutaki ena itikotiko ni veiqaravi i Taveuni. Ena ibalebale e loma ni oro Dredre e sega ni vulagi vei au. Au kila veibaravi taucoko, Au veila, au ila saqata ni oro tauco. Au ila veivale yadudua ena loma ni oro oqo. Au rawa ni cavuta yadudua a veivuvale tauco meu rawa ni tukuna kina ena bogi niua. Ni vinaka sa tiko duadua ga vei Jisu. Au qai vakavinavinaka na Turaga na otioti sara ga ni gauna e soli kina vei au a veivakadonui meu livi ena bogi niua. Au sa taoso mai na oro mai Ele, vakabula vei rau ga na yaqu, rau sa tukuna vei au, sa dede sara na gauna edatou qai mai sota. Edatou sa vakavinavinaka sara vakalevu ni o rawa ni galala me edatou mai sota ni bera sega ni sucu. Au sa tukuna vei rau ga na yaqu, au sega ni lako mai na gade me edatou mai sota. Au sega ni lako mai me baleta tale e dua tale. Au lako mai na yakavi niua baleta a Kalou e vakatara meu mai tiko ena loma ni oro oqo, soli vata ena livi, meu mai tukuna ga ni bula e tiko vei Jisu. E vakaulia tauco a oro i Viti oqo e dua vei ira a dua. E levu e vakarorogo, e lai au vinaka. Au sega wale ga ni veiwekani vakacaca. Au ila veivale yadudua e tiko ena loma ni oro oqo. Au rawa tale ga ni doudou meu tukuna, i qo e dua a oro sa vakamosita sara ga vei Tauqavoa. 1994 au lesu mai ina meu mai veiqaravi ena loma ni nomudou yanuyanu. 2006 au sa promote ina meu turaga ni ovisa veiliutaki. Veiwekani turaga ena marama, sa dua aqu marau ni rawa ni soli a veivakadonui meu mai tiko i ke niua. Baleta au nanuma na noqu cakacaka sa bau dua. A vei rau veiwatini vakaitutu erau nanuma ni sa tu ina bula. Qai 2006, 2007, 2008, au mai veiliutaki Taveuni, marama na watiqu e veiliutaki na station mai Tuavesi. Erau station officer na rua station, erau nanuma ni sa tu ina bula ena vakacegu. Veisaumi cakacaka, vakaitutu na vanua ni cakacaka. Erau sa saita ina, erau nanuma ni tu ina bula. Au vakabauta bogi niua e tiko tale ga e dua turaga, e dua marama. Ai rogorogo ena a dau ilai ina loma ni oro Dreketi. Ena itutu ca, ena itutu sobu. A bau ilai tu na buturara na dua gauna a loma ni oro oqo ena ivalavala, ena itovo vakasisila. Au sega ni madua meu tukuna baleta au vakabauta ni vakatara Turaga meu tara noqu livi, meu taoso. Au sauma mai Lavulevu meu mai tukuna a bula e tiko duadua ga vei Jisu. Baleta qori au a vakararavi ina niu ila na 1980. Ra qalo i ke e dua binibini ovisa, era qai lai vakaisulutaki ga ena soso ni ua. Au vakabauta ni tiko e dua na bogi niua, a bau saita ina tu ni o Ema e tiko ina rogorogo. O yau sa nanuma ni tiko ina bula bogi niua. Au sa qai mai raica e dua vakaloloma levu. Au sa qai mai raica a tavutu ena tao. Baleta qori au a vakararavi ina noqu cakacaka, noqu itutu. Ena ilavo au tara na veimacawa rua, au sa nanuma ni sa bau dua. Vei kemuni wekaqu ena bogi niua, au qai cakava e dua digidigi. 2008, au tara noqu ilesilesi meu sa biubiu Taveuni, lako yani Savusavu, au mani lesu sara yani Labasa. Au qai cakava e dua digidigi, au veisauti ena noqu bula. Au qai lewena ina soqosoqo lotu. Au mai tucake, au domoqaqa tu ina niua. Meu tukuni yalotaki na vinaka ena tale ni Turaga. Tawa qau vosa, sega ni caka rawa mai na oro. Lako ena itutu ca, ena itutu sobu. Vakaloloma werau bula vakaveiwatini. Na italanoa ena itutu me baleta werau bula. Sega wale ga ni o Ema, na gauna erau sa veisauti ina werau bula, erau vakaturaga tani Ema, erau turaga, a werau ivakabula ena 2007. Vakacegui ina marama na Radili. Nona cakacaka vakaovisa. E sega ni cegu a dredre erau lako curuma. Au via mai veivakayaloqaqataki niua baleta cava? Ni a dua gauna erau osaitaki na dua, a erau rawata. De dua e Joni ua, i osaitaki na irogorogo. Rogorogo ni nomu oro. Ai o bau dau rogo ina na dua gauna. Sega ni vunitaki rawa. A vei a ena tovo vakaloloma e veivakatokatokani tu ina. A vuni ca ina dua bula. E rau a sa bau nanuma tale ga ni sa o Ema. A qai mai vakacegu a Radini, vakacegu sara ga. Kila ni me lai veisaumi. Sa sega ni dua a sa tu na baqe. Erau sa qai veisau vou sara ga me erau mai lewena na soqosoqo lotu. Bogi ni ua. Vei yani turaga ena marama, erau sega ni cegu ina, erau sega tale ga ni tau. Dina mada ni mai levu ena vosa. Dina mada ni mai levu itukutuku me baleta au erau bula. Sa mai veisau au erau lotu. Erau sa sega ni gunu yaqona. Sa oti a mateni. Ena vei a dau ilai ina noqu bula. Na gauna au veiqaravi tu ina ena vualiu. Vakaloloma turaga ena marama. A vei a me baleta au erau bula ena au ca ena au sobu. Sega vakadua ni erau cuva ina. Sega vakadua ni vakataotani erau. Baleta au vakabauta ni tukuna o Paula vei ira mai Roma ena yakavi nikua. Niu sega ni maduata ena itukutuku vinaka. Ni sa i oya oqo a kaukauwa ni Alou. Era vakabulai ira o ira vakabauta. Sa mada vei ira Jiu, vei ira matanitu tani. Vei yani turaga ena marama, ya vuna au sega ni madua ina. Mo mai tukuna e dua itukutuku dina. Ena auta mai vei eda a bula. Auta mai vei eda a veisau. Auta mai vei eda a sautu ena sau lagilagi. Auta mai vei eda e dua qame vou, e dua dra-eti vou. Sa tu duadua ga vei Jisu ena yakavi ni ua. Sa mai veisau au erau bula. Erau sa vakaturaga tani ea. Cegu a marama Radini. Erau tara na erau lesilesi i Lautoka. Ena 2013. Au vakacegui tale ga ina me rua e bai. Walu a vula. Vei yani turaga ena marama. Au qai vakavinavinaka ina a digidigi au cakava na 2008. Au sega vakadua ni veivutuni ina. Dina mada ni erau lako curuma dredre a tavutu ena tau. Ra vosa wai erau, ra qai tukuna. Sa qai cava qo rau sa qai vakacegui. Sa qai uca soqosoqo lotu i o a veisau ina. Sa vakacegui a watimu, io sa vakacegui tale ga. Sa qai vakacava o ratou a gone. Erau lako curuma dredre sega ni cegu rawa. Vei yani ena bogi ni ua, au via mai vakayaloqaqataki eda. De so e sa via cavu ikalawa, qai madua qai rere. E so sa via toso mai. O io sa rogoca a dina na matai ni bogi, a rua ni bogi, ena a tolu ni bogi. O io sa via cakava e dua digidigi, io qai madua. Qori a lako curuma erau bula. Sega wale ga ni o Ema erau vakacegui. Lako ena vosa, lako ena itukutuku. Erau taba na TV, erau volai ena itukutuku na veipepa e Viti. Sega vakadua ni erau tu ina vakasuka. Baleta ni erau vakabauta ni na erau vinaka. Sa tu duadua ga vei Jisu. Vei yani turaga ena marama, cakacaka veivakurabuitaki. Qai rai yani sitaitai, a erau cakacaka ruarua vakaveiwatini. Vakalesui tale na nona cakacaka o Radini, na neirau tiko ga mai Labasa. Oti e rua e bai, walu a vula, au sa tara lesu tale na noqu itutu. Me yacova mai a yakavi ni ua niu mai tukuni yalo tani tiko, a vinaka ena talei ni Turaga. Turaga ena marama, au sa via mai vakayaloqaqataki eda. Ua tale noqu ilomalomarua. E vakarogoca tiko eso a vosa. Me vakayalolailaitaki tani, au tukuna vei io. Bogi ni ua ni na ca digidigi. Uni au vakawelewele. Cavu ikalawa mai. E vau sa via veisautaki ina a lotu. Mo lotu ina, me tauvataki au, dina mada ni levu ena vosa. Au a bau vosataki tale ga ina, au qai sega ni so e muri. Baleta niu ila, na ena maroroi a savasava, ena taucoko ni Alou oqo, yaco ina vei rau a bula, sautu ena sau lagilagi. Sega ni dua a e rawa, ena 25 e bai au cakacaka ina vakaovisa. Vakaloloma a bula, sa lai yaco vakatagedegede. Erau sa wase a mama, erau sa wase a gone. Ia au turaga na ovisa, erau vaka uniform ruarua. Sega ni dua e ila a erau lako curuma. Erau sa lai yaco duadua rumu, sa dua rumu o Radini, sa dua rumu o yau. Sa qai sega ni vakabalebale dina vakawati na veivakalolomataki ni Turaga ena yakavi ni ua. Au qai vakavinavinaka vakalevu na digidigi e rau cakava na 2008. Qai restore taki na rau vuvale me yacova mai niua. E rau raica liga loloma ni Turaga mai na dua taga sa lala tu ga, sa qai veivakataucokotaki, veivakacokotaki Alou ena yakavi ni ua. 25 na yabaki na neirau cakacaka, sega ni dua e rawa. Lima ga yabaki noqu vakadinata na 2008, 2009, 2012, sa dua neirau vale levu mai Nadi e renitai ena yakavi ni ua. Sega wale ga ni o Ema, rua motoka vovou e ele tu i vale. O ratou cakacaka kece na gone, vakawati e dolu vei erau na rua macawa, tolu macawa sa oti. E rau raica, e rau sarava ga ina liga loloma ni Turaga ina werau bula. Sega wale ga ni o Ema e cakava vakalou. 2015 e rau lako ruarua vakaveiwatini Australia. E rau lesu mai. Veivakarautaki a Turaga. Ena yabaki sa oti, ena yabaki qo, e rau lesu mai vakatolu i Merika. Ena cakacaka ga ni ena auti a kosipeli nei Jisu. E vakasamataki na 25 yabaki e tawa yaga cakacaka. A ilavo ena taga cicila. Sega ni vakabalebale tu a cakacaka. Sega ni yaga bula ena veika taucoko. Ia na gauna e rau sa mai digidigi ina na 2008 me yacova mai ni ua, e rau vuaca maliwa lala, sega ni sauma matanitu, a werau lakolako. E rau lako ga na auti a kosipeli me baleti Jisu. E rau sa via mai, au sa via mai challenge ni Eta ina. Meu mai vakayaloqaqataki ni Eta. O io nanuma a bula sa tu ga ena loma ga ni oro Dreti. O io nanuma sa o Eta ga qo, a qoliqoli ga qo e rawa ina bula. Au sa raica o yau a tamata e vueti na nomudou matavura ni veimama e auti a qio. Au sa raica o yau a vakaloloma na loma ni oro. Au sa raica o yau me la'ovi mamudou oro ena 3 na kaloko matalailai. Au sa raica o yau me vakasausataki e loma ni oro. Au sa raica o yau me mai qamu a lewe ni oro na bula ni veivakatogatoganitaki ni tevoro. Eda matabao tu ina, eda sega ni ila ni vakacegu e tu vei Jisu. Au a nanuma ni sa bau e tu mabula na noqu itutu vakaturaga ni ovisa. Vei ni turaga ena marama, e yakavi ni ua, cakava e dua na digidigi ni na caka veisureti. Mo galala mai ina mo serei. Me ra taucoko o ira luveta me ra rawa a. Sa sega wale ga ni ra na rogorogo ca, me vaka e dau rogorogo ca tu ina nodra eti. Me ra sa vakacabera tale e dua siga vou. Cabe tale e dua gauna vou. Me so a aua vou e Dreti. Ni da sa vakararavi vua Turaga ena yakavi ni ua. Au sa lako mai, au sa mosita vale, koronivuli. Au sa mosita loma ni oro, dua gauna, dau saisai tu ni dua gauna, ni vanua vei au yani ina. Au sa taoso mai ni ua, au sa cuva ga, au sa aya, Turaga, vinaka vakalevu baleta au vakabauta. Noqu tu ni yalo ni ua na mai vakayaloqaqataki ni dua bula. Turaga tu i Laucala, au sa vakayaloqaqataki io. A bula ni omu oro ena vakatautaki nomu vakatulewa vakadodonu. Au sega ni maduataki ina baleta na veiwekani, au veivakayaloqaqataki ina ena yakavi ni ua, nona veiyacivi a Turaga. Au vosa doudou na loma ni nomudou oro baleta niu ila. Noqu veiwekani, vakayagataki na Turaga me mata ni atuba, meu mai tukuna ni bula e tu vei Jisu. Vakarau me na mai tini ena yakavi ni ua, e vakasarau ni cakava a Turaga ina noqu bula, noqu vuvale. Vakavinavinakataki na Turaga na vica yabaki sa oti mai vakayacori dua seven, mai vunau ina tamata qaqa ni Kalou ena loma ni noqu oro. Au sa raica veiveisau sa yaco ina. Au sa raica bula vou sa basia ina, ava vou sa tevu me basia. Io, vakabauta ni mai butua a loma ni nomudou oro ena loma ni vica bogi sa oti mai tini ni ua. Dou uni lako sivita. E vakasarau ni cakava noqu bula ena noqu oro. Cakava tale ga na vanua na noqu cakacaka. Rawa tale ga ni vakayacora ena dua bula e vakarorogo ena bogi ni ua. Rawa tale ga ni cakava na nomudou oro ena bogi ni ua, e vaka e dua e digitaki ni ea me nona Turaga a nona iVakabula. Vakalesuya tale vua Turaga cecere, rovi e dua ai me au na tiko ga. Aleluya, Dreketi e kaya ko Jope, kilai koya mada me drau veivinakati, baleta na dromu vinaka e tiko vua. Na vinaka kei Dreketi e tiko vua na Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Ia digidigi e nomu, digidigi donu. Aleluya, vakasausautaka na Turaga. Sureti tiko na matasere me na dua tale na italetale ni sere ki vei keda. Au sa na sureta tale tiko na nodra bula na turaga na qase levu ni soqosoqo lotu vinaka ena vuku ni vuli Vola Tabu ena yakavi talei nidai. Haleluya. Mai na siga au dinata. Ka talei. Yaca, yaca, dina, dina, ka talei, talei. Yaca i Jisu sa kauta. Ni sa tubu mai na leqa. Au cavuta, au cavuta tiko ga. Ka talei, yaca, yaca, dina, dina, ka talei, talei, yaca i Jisu. Yaca i Jisu mo rokova. Kena otioti, lako vata mai. Ka talei, yaca, yaca, dina, dina, ka talei, talei, yaca i Jisu. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Keda na Bible study tiko nikua, me vaka ni otioti tiko ni bogi. Au kerei keda, keda rawa ni dabe tiko mai na vanua keda dabe mai kina mai vale. Lelevu era varogo tiko mai na bogi, sarasara tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Haleluya. Ke sega ni rawa ni live i ke na qito, e live tiko i ke na ivunau. Emeni. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni na lewe i Viti ni varogo tiko mai veiyasai vuravura. Ena bogi ni siga nidai, na koro vakaturaga o Dreketi, ena yanuyanu vakaturaga o Qamea, ena yasana vakaturaga o Cakaudrove, keimami sa vakabula tiko yani vei kemuni ena bogi ni siga nikua. E ola toka a cagi, au kila ni cagi toka Lautoka ena bogi ni siga nidai. E vakavinavinaka vua na Kalou, baleta e sega ni dua na ka e tarova rawa na vosa ni Kalou. Emeni. Au na kauti keda ki na dua na Bible study me tomani kina na ivunau nanoa. Au raica na ivunau nanoa, e vinaka me Bible study taki, me da vulica. Nanoa au taura tiko na ivunau, na ca ni gunuvi ni yaqona. Keda kaya tiko, ca naba dua, cava? Rairai ca. Ni ko gunu yaqona, kauta mai na rairai ca. Qase totolo, kanikani varivari. Matua totolo, e dravukasi tale ga na bula. E a na ca naba dua, keda rogoca tiko na bogi. Ca naba rua, cava? E sese. Na sese veiwekani, veitacini kei na lialia, bavulu, dogadoga. Ena gunu yaqona, ni ko gunu yaqona tiko, ena ka ko sureta tiko. Emeni. Kena ikatolu, eda kaya tiko na bogi, e Matai, e rairai ca, kena ikarua sese, kena ikatolu veivakacalai. Na veivakacalai e mosimosi toka baleta ko nanuma ko sa donu, ia tamani calacala. Ko nanuma tu ni ko sa dina, ia daidai bula. Emeni. Ia vosa vakalou i cake. Ke bale e dua tamata gunegune yaqona, na italanoa kece e talanoataka, e 1 ga pasede e dina, 99 na pasede e dai. Ucu mai duru. Emeni. Bati ni tanoa. Ia keda vulica tiko na bogi. Na kena ikava, naba dua rairai ca, naba rua sese, naba tolu veivakacalai, naba va, e cala na raivotu vei parofita kei bete. Ko parofita kei bete e dodonu me lako mai lomalagi, na revelation, se na itukutuku, na raivotu, sa sega. Sa lako ga mai na newspaper, lako ga mai bati ni tanoa, kei na ucu mai duru. Sa levu ga na italanoa vei ira na gone mera dredre, sa sega ni dua na ka dina. Emeni. Kena ikalima, keda rogoca tiko na bogi. Matai, rairai ca, kena ikarua, sese, kena ikatolu, veivakacalai, kena ikava, cala na raivotu, kena ikalima, yatayata na vakatulewa. Sega ni dua na lewa dodonu, sega ni dua na draki ni veiliutaki. E sega ni kila ka lako ki vei, se ko lako tiko ki vei, se ko sa tiko i vei, se sa vakaivei a cava, se cava a vakaivei. Yatayata na vakatulewa. Emeni. Dua na koro au lako yani kina, au a talanoataka tiko. E tukuna mai o Ratu, talatala, o ira na neitou italatala, na ka ga e cakava, vakasoqoni ira vata na cauravou, sigi ni drigi. Sa sega ni dua na tubu vakayalo, au kaya vei koya, cemuri koya laivi. Vakatalai koya, e kauta mai na curse. Emeni. Baleta o ira na talai ni Kalou, ko ira oqo e dodonu mera vosa mana. Baleta e tu vei ira a vosa ni Kalou. Era dau masumasu, era lolo. E kaya vei keda na iVolatabu, ko ira kece era sa wili vakabete mera tabu ena mateni, ena waini se na yaqona. Era vakatabui baleta cava? Ko ira e semati ira vata kei na Kalou, me bula kina a vanua, me bula kina o ira a cauravou na goneyalewa, me kauta mai na sotu, e bulabula a vanua, qai cabe na ika mai takali. Yatayata na vakatulewa. Kena ikaono, keda mai tini kina na bogi, ena Aisea 28, ena tikina e 7 ki na 8, kaya na iVolatabu, matai rairai ca, kena ikarua sese, kena ikatolu veivakacalai, kena ikava yatayata, cala na raivotu, kena ikalima yatayata na vakatulewa, kena ikaono, sa sinai na teveli ena lua kei na duka. Emeni. Qo na kena ibalebale, sa sega ni dua na ka ko lai kania mai e valenilotu ena vuravura vakayalo. Iko sa lai kania ga mai na lua kei na pupu. Kaya vei koya toka e yasamu, yaki. Ya na vuna e sega ni caka ni na vosa ni Kalou e dodonu me vunautaki vaqo e kauta mai na veisau. Ni lako na vosa ni Kalou e bula, e kauta mai na veisau. Ya na vuna e sega ni dua na veisau. Baleta na cava? Na kana pupu kei na kana lua e caka tiko valenilotu. E kaya na iVolatabu, sa sinai na dela ni teveli ena lua vata kei na duka. Me vakavulici cei ko koya? Ko cei ya? Ko parofita kei bete. Me rau vakavulici cei? Ni rau tokila me rau volata tiko. Turaga kei na marama, ya na ivunau na bogi. Ia nikua ena Bible study taki nikua, e 10 na ca, dua tale na wase ni vola. Ke tiko na nomu iVola Tabu, iko na qai vakawilika na Aisea na kena wase e 5. E vinaka me balavu na Bible study, baleta na ivunau 10 ga miniti. Kaya vei koya ka toka e yasamu, boka batina tevoro nikua. E rogoca, kaya vei keda na iVola Tabu, kemudou sa sega ni veivala wale ga kei ira na tamata. Kemudou sa veivala kei ira sa liu, kei ira sa kaukauwa, kei ira sa veitaliataka na butobuto ni vuravura oqo, kei na yalo ca ena veiyasana vakalomalagi. Kaya na iVola Tabu, o koya mo dou qai tudei, ni sa vauci tu na tolomudou ena dina. A cava e basika na gauna ni gunu yaqona? Dai. Lomaseremudou na isasabai ni yalododonu. Cava e basika na vanua ni gunu yaqona? Kakase, a coro. Haleluya. A so na qase qo na coro tiko vinaka. Emeni. Ya na vuna ra lai vasagari tiko na gone yalewa. Emeni. Lelevu era tuka ni gone, lelevu era tama ni gone, era vesu tiko qo ena sexual molesting. Au nanuma sara na nona vosa na qase levu ni lotu Wesele sa vakacegu, e kaya ko koya, na gunu yaqona sa kauta mai na lasa i tuba ena loma ni lotu. Vosa bibi, ia e kaya e dua na qase levu ni soqosoqo lotu. Ia nikua ena wili vei keda na tiko na lesoni qo, Aisea 5:11 ki na 17. Wili mada vei keda ena bogi ni siga nidai ni bera ni qai curuma tiko yani na Bible study nikua. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api kei na vaioli kei na tibereli kei na biuti ni vakatagi kei na waini sa nodra ka ni so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka, kei na ka sa cakava na ligana era sa sega ni nanuma kina. Ia ko koya oqo era sa biu vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku. Ia na nodra tamata rogo era sa mate ena viakana, kei na nodra lewe vuqa era sa mate ena viagunu. O koya oqo sa vakalevutaki koya kina ko bulubulu, ka sa dalaga vakalevu sara, ka ra sa lako sobu kina ko ira era sa rogo, kei na nodra lewe vuqa, kei na nodra totoka, kei koya sa marautaki koya. A sa vakamalumalumutaki na tamata wale, ka sa vakasivoi na tamata turaga ena matana madua tale ga na mata viavia levu. Ia ko Jiova ni lewe vuqa sa vakalevulevuetaka na lewa dodonu, a vakarokorokotaka na Kalou yalosavasava na ivalavala dodonu. Haleluya. Kaya vei keda na iVolatabu, turaga kei na marama, e tini tiko na ca, e tiko na Aisea 5:11 ki na 17. Ko na rogoca nikua, qai veidutaitaka ki na ka e yaco tiko nomudou koro. Ena sega ni dua ena vunautaka vei iko vakadodonu, vakavo ke lomani iko. Keitou vinakata me keitou lako ena siga ni mataka, me sa lutu tu i ke na vosa ni Kalou, me kune kina na bula i Dreketi. Me dua na kawa tamata vo i Dreketi, ka kauta mai na sautu saulagilagi. Vuavua ena loma ni vanua, qai cabe na ika mai takali. Era gone vuku na gone, rawa ka, cavu isakisaki. Kaya vei keda na iVolatabu, ke sega ni tara na vale ko Jiova, oca wale ko ira na matai. Ca naba dua, wiliki mada vei keda, au na qai kaya yani me cegu. Era na ca ko ira era sa sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka. Rauta. Ca naba dua. E kauta mai na veigugu ki na ka cala, sauta. Ko gunuva se ko tea se ko volitaka. Kaya na iVolatabu, e ca na tamata ni sauta. Ni ko guta tiko na gunu yaqona qori na sou. SOU, sou. O nanamaki, ko via tiko kina, ko ciciva. Ena bogi ni siga nidai, kaya vei keda na iVolatabu, ca na tamata ni sauta tiko na yaqona. Vakacava ko iko tiko nikua na wekaqu? Ko dau ciciva na lotu me vaka ko ciciva na yaqona? Vei keda na turaga da vakarorogo nikua, vakauasivi o keda, keda sa dau nanuma tu ni yaqona e medra na turaga. Sega. Noqu iVolatabu e kaya vei au, e ca vua na tui, sega ni kilikili vua na luve ni tui me gunu waini se yaqona. E lako mai vei na ka eda kaya ni yaqona e medra na turaga? Sega vakadua ni volai na iVolatabu. Sega vakadua. E vola ga na iVolatabu na vuku ko Solomoni ena Vakaibalebale wase 31. E kaya vei keda na iVolatabu, e sega ni kilikili vua na tui kei na luve ni tui na gunu waini kei na yaqona, ni na vakatanitaka kina na lewa. A cava sa yaco tu e Viti nikua? Levu na itutu vakaturaga sa lala tiko, sega ni buli rawa. Keitou mai Lau, se sega tu ga oqo na turaga na Tui Lau, se sega tu? Baleta cava? Keda vakalevulevuya tiko e dua na ka e veicalati kei na vosa ni Kalou. Kaya vei keda na Same 14, a tamata lialia e kaya tiko e sega Kalou. Na gauna kece ko vosa suruia se ko kaya ni sega ni dina na vosa ni Kalou, ko via kaya tiko e sega ni dina na Kalou. Na wekaqu, bogi ni siga nidai, veisautaka na nomu nanuma. Ni na ca na tamata e sauta na yaqona. Rekitaka, taleitaka, marautaka. So na gauna, au na talanoataka oqo na noqu bula. So na gauna ni gunu yaqona vaqo, vakabibi ke soka na nomu tauvu. Meu gunu yaqona toka, so ratou mai Naitasiri, so ratou mai Rewa, ratou mai Beqa. Sa gaga toka yaqona, sega ni via soro. Sa gunu vaqo, kamica. Sega, a chaser e lako tiko. A cava e lako kina a chaser? E gaga. E kana ca, boi ca, qai roka ca. Sega ni vakataka na gunu Coke, na gunu juice, na gunu bu, sa totoka. Amiamica. Qo sega. Ko bobo, ko qai viritaka ni ki loma. Ni ko gunu wai, e rua ga bilo wai sa sinai ketemu. Ni ko gunu yaqona, bogi siga, siga bogi. E dua tani sa gunu tiko. Tovolea mada mo gunu wai se gunu ti. Ke levu sara tolu, va me mo bilo ti. Sa loma sa sinai ketemu. Na cava sega ni sinai kina ketemu na gunu yaqona? Haleluya. Ca na tamata ni sauta na yaqona. Na levu vei keda na nau nikua, tia tiko ga i ra, e. Baleta ko ta na rai tu mai ni dua vanua oqori, de ko lai lauroba tale i vale. Tia tiko ga mai ra. Haleluya. Vuki ga vei koya toka i yasamu, qai matadua ga vei koya toka, set tiko ya, set. Ni tu ta dua vanua oqori, ira tu mai kina. Ni ko lako ni vale, kua sara ni ko vunau vei ta. Emeni. Laiva ga na vosa ni Kalou me cakacaka na bogi ni siga nikua. Emeni. Ca naba dua. Kauta tiko mai na veigugu kei na ka sega na betena. Haleluya. Dua na siga, turaga kei na marama. Haleluya. Keitou gunu yaqona, au se gunu yaqona kina ya. Au dabe toka, sa lai rauta toka na tolu, va na mataka, au raica sara dua na beka. Au raica yani, o, dua na beka qo, au tukuna vei keitou gunu yaqona tiko. Via kana beka, via wash down qo na beka. Ai, na dua beka lili toka ya. Sa lako sara mai, toro mai dua na 4x2 levu. Na roundabout keitou tiko kina, e qereqere. Ni ko lako na qereqere, na yavavala na qereqere, ena rorogo. Ni gauna au sa kalawa kina, karua ga ni lako tu Bruce Lee, na kena sa vakamalua, na kena sagai me kua ni rorogo na qereqere. Turaga kei na marama, na gauna sara ga meu voleka yani kina Vunibua, meu sa samuta na beka. Au qai raica yani vaqo, qai volai tu kina RB Patel Sale. Emeni. De dua ko vakarorogo tiko nikua, ca naba dua, veigugu kei na ka sega na betena. Sou, sou i ke, sou i ke. Sou vei keda, cicia sara qo, cicia sara qo. Lako ga lai gunu yaqona. Ei, maroroi na ilavo qori, sou ni bata vei iratou na gone. Sauta na ka e sega na betena. Wili vei keda na bogi ni siga nidai. Ca naba rua. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api, kei na vaioli, kei na tibereli, kei na bitu ni vakatagi, sa nodra ka ni soso yaqona. Turaga kei na marama, e kauta mai na mateni. Qo dua na ka keda sega tiko ni raica vakavinaka. Na mateni ka vakavuna tiko na kucu, na mateni vakavuna tiko na veivala, na mateni vakavuna tiko na lasa i tuba. E vinaka tu na bula, ko qai saga mo gunu yaqona, se dua tale na waini veivakamatenitaki, nomu vinakata na mateni. Mo qai cakava na ka ko sega ni rawa ni cakava ni vinaka tu nomu vakasama. Na tevoro ena vakayagataka na mateni me rawa ni dodo kina na ligamu ka lako kina na yavamu. Ca naba rua, kauta mai na mateni. Ni gauna ga ko mateni kina sa tu vakaca na nomu vakasama. Au vakasamataka dua na turaga, haleluya. Keimami tiko mai Namaka, sa maca, sa lako yani nodratou vale, qai sogo tu mai. A tu, Tini Mere, Tini Mere. Tamai Mere, lako mai yasana qo. Kauta mai na katuba yasana qo. Da mai leqa. Vakatakata tu e vakayavi, wawa tu ko na. Emeni. Na mateni e vakacala na vakasama ni dua na tamata e vakasama vinaka. Ya na vuna, turaga kei na marama, au a kaya ena imatai ni bogi, ni sa lai duri tu e dua ena imatai turaga ni lewa, sa qai kaya ko turaga ni lewa, "You have anything to say in mitigation?" Kena ibalebale, e dua na ka ko via kaya? Sa qai dau vaqo na ka era kaya. Kemuni saka na turaga ni lewa, au a mateni saka tiko. Kua ni vakatara na mateni me curuma na nomu vale. Baleta ena yatayata kina na nomu bula. O iko vata kei au, kedaru a sega ni buli me daru lako vaqo. Kedaru a buli me daru lako vakadodonu. Lako yani, lesu mai. Vanua kedaru lako kina, lako vakadodonu. Na mateni e kauta mai na ceba, kau a tepa. Emeni. Iko a sega ni buli me vaya. E so vei keda na gauna ko mateni kina ko sa tiko vosa ca. Na vosa ko a sega ni dau cavuta ni ko bula vinaka, iko cavuta na gauna ni mateni. A raica na ka cakava na tevoro. Dua na turaga, dua na cauravou, tovo vinaka, totoka na nona bula. Na gauna ga e mateni kina, sa fa, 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 fa kece ga. Levu ga na F. Na gauna e bula vinaka tu kina, sega vakadua ni bau cavuta. Rakorako, kilikili, nona itovo wararasa. Na gauna ga e mateni kina, kakasivi, vosa ca i ke, viavia levu, basuka na lawa ni koro. Beci tamana kei tinana. Kena ibalebale na tevoro e saga tiko mo mateni. Ena gaunisala cava ga e saga kina mo mateni. Baleta gauna ko mateni kina, o iko e yaya ni vakatatalo ni tevoro. Haleluya. E au dua na cauravou dau galugalu. Na veivala sa sega tu ga, mai neitou koro sa sega tu ga veivala. Na gauna ga au lako mai kina i Suva, sa tekivu na mateni. Mateni ga vakalailai, sa qai kena ikuri tu ga na viavia levu. A qai lako tu na yalo ni dokadoka, ni qaciqacia. Haleluya. Au sega soti ni dau butako, ia na veivala. Au dau lewena tu e dua na group mai Qauia, mera veivala kei ira kei Raiwaqa. Sega ni caka na gauna ni bula vinaka, tekivu mai na gauna ni mateni. Gauna eda bula vinaka kina, rakorako, na ligamu i dakumu, wararasa, wananavu. Gauna ga ko mateni kina, eratou kaya mai Laucake, puaka ga, puaka. Gauna kece ko mateni kina, sa yali na nomu yalomatua, sa yali na ka ko kilai tani kina. Era kila ko ira na nau. Ni sa mateni mai ko ta, sa ra na vosa kece me donu, na vakayavi me vakarau. Ke sa vakarau ia me katakata. Na ka kece e tukuna o ta me vinaka, ke sega, ko na kei ratou na gone i tuba. E cava tiko? Ya na ka e cakava tiko na tevoro. Ke ko bula vinaka, sega ni rawa vakadua ni o cakava. Iko na lomana na watimu. Iko na lomani iratou na gone. Ena sega ni rawa vakadua ni ko laveta na ligamu vei na watimu. Ia ni ko sa mateni ga, kaya vei koya toka sa mo puaka ga, puaka. Ca naba tolu, mai tale ga sa yape. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api, kei na vaioli, kei na tibereli, kei na biuti ni vakatagi, kei na waini, sa ka ni nodra so yaqona. Turaga kei na marama, dua na ka sa lako tiko oqo, era dau dusi ko ira na lotu qiriqiri. Keda dau kaya o ira na lotu qiriqiri. Baleta keda dau raica na lotu qiriqiri ni sega ni sakasaka, e cala na ka era cakava. Baleta keda na gauna ga da roqo kina qita, sigidrigi. Ni gauna era mai lotu kina ka lako mai kina noda vanua, wili kina koya e vosa tu oqo. Keda dau vakalewa ira, qori o ratou lotu qiriqiri, qori o ratou na lotu tagitagi. Matai ni Penitiko e lako mai Viti, o ratou na Assemblies of God. Ke ko vakavititaka na Assemblies of God, e sega sara ga ni tiko kina na qiriqiri kei na tagitagi. Baleta ga na yalo ni vakalelewa. O cei o ratou ya? O ratou na lotu qiriqiri. Vakacava kedatou na lotu moce? Emeni. Baleta ni da sega ni kila ni qiriqiri, ka keda lako na ivola ni sere levu e tiko kina na naba ni na tune. Na tune, e dau vaka tiko na, e dau volai tu vaka ena kabakaba, na kabakaba e lako mai na sound. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do, do, do. It comes from the sound. Ia na sound ya e lako mai na iyaya ni vakatagi, the instrument. Baleta o keda, keda raica ga qita, sigidrigi. Na sigidrigi na sing and drink. Sing and drink. Qai vakavititaki ga sigidrigi. Ena yacana dina, sing and drink. Keda sa rogo ga qita, ukalele, sing and drink. Sing and drink. Baleta keda kai Viti e sega na ka e vakaimamaki sa. Oi, o ratou lako mai, o ratou na sigidrigi. Haleluya. Turaga kei na marama, sa qai vakayagataki na ka e dodonu me laveti kina na Kalou. Iko kila na ka kece ga e rorogo. Same 150. Vei keitou mai Lau na taimi. O sa kelekele iliga kei au, meu tivu vuravura tu. O Jiova meu sa mai doka, a ka serea ni vei Jisu. Na taimi ya e tautauvata sara ga kei na ukalele kei na qita. E taimitaki keda ga me vukei keda na laveta Kalou. E sega ni taimitaki keda me da lai wawa karuvi toka na hall. Dua mada ga e kaila me lutu mai so macake tiko. Haleluya. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Eda rogoca tiko nikua na ca naba tolu. Eda vakatanitaka na ka e dodonu me laveti kina na Kalou. Sa da qai mai cakava me ka ka ni so e yaqona. Dua na gauna au lako yani neitou koro i Namuka-i-Lau. Sa carubi tu o Polotu. Sa qai spit tu na poison. Au tukuna, ei, kemudou lialia tiko. E rawa vakacava ni tou lagata tiko na sere ni Kalou, qai cawiri tiko na ka e vakanunutaka na vakasama. Me sa qai rogorogo donu tu na noda laga tu na sere ni lotu ena loma ni bai ni gunu yaqona. Eda sa vakatanitaka na nona qaravi na Kalou. Turaga kei na marama, kaya vei keda na iVolatabu, sa Kalou vuvu ko Jiova na nomudou Kalou. Na cava e kaya tiko na Kalou ena yaua ni noda sigidrigi, dabe na olo, dabe na veivalevale? Na cava e kaya tiko na Kalou? Ni dua ga na yaua ko lotu, sa wawale, sa toto dakumu, sa via lako i vale, sa liliwa, e kacenamu. Da qai vinakata na vinaka. Da vinakata me ra vuli vinaka na gone. Da vinakata me cabe na ika. Da vinakata me kua ni sisi na qele. Vinaka gone yalewa, sega, keimami sega. Keimami vuta, keimami vuta kina. Ya na ka yaco ni sa na sisi na qele, kemuni na veitau ki na waqa ia maji tu. Lai vodo ki na waqa, yali tu na taqe ni benisini. Lade tale ki na dua na waqa, yali tu na kena idini. Kemuni na lade kece na veiwaqa, a? Qai rere, rere ko Pita. Lako tiko na vosa ni Kalou, rogoca tiko na bula. E tukuni yalotaka tiko talatala qase Simi nikua. Ke bale dua na sa rauta me keitou lako mai ke. Vinakata na Kalou me bula nomudou koro. Yalo ni viavia levu, kei na yalo ni veivala, kei na yalo ni dokadoka, yalo ni sakitaki koya. Me kua, vakacava, me ra bula kina na luveda. Me ra bula. We are not here to condemn anyone. We are here to encourage you that life is in Jesus. De dua na vunau na retio au sa na kaya kina, so era vodo waqa e maji tu. Emeni. Sa qai dua na itukutuku matanidagui. Eratou na qai drama tale o ratou na cauravou. Haleluya, na itukutuku buta katakata. Dua na koro era vodo tu i waqa. Ia e guilecavi tu na ijini. Kena ikarua, e sega tu na taqe ni waiwai. Kena ikatolu, e maji tu a vanua. Oi au e fakapohoni. Ya na ka era dau qoroqoro kina mai Lauicake. Oi au e fakapohoni. Emeni. High five mada vei koya toka sa. Ko ni ka kaya vei talatala, i talatala oqo. Haleluya. Vei Veiciciyaki na loma ni koro, nanuma sa siga ni lewa. So e vakatupeni, so e vakasapota wale ga. Qori ko rere, qori ko rere tiko. Lako mai na vosa ni Kalou, ciciva mai na altar. Me kakua tale ni yaco na sisi ni qele. Emeni. Mai tale qase Api, kauti keimami yani vakamalua, Wili. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api kei na vaioli kei na tibereli kei na biuti ni vakatagi kei na waini sa nodra ka ni so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka. Ko masumasu lala. Lolo sega bau. Wili Vosa Tabu ka na uvi katakata. Rogo i vunau moce. Na ka ni Kalou sa sega. Vanua ni gunu yaqona Sinai. E veitara na duru. A kubou i loma ni vale. Haleluya. Era sa guilecava na ka ni Kalou. Dreketi, kemuni na wekaqu. Lotu cava ko lotu kina, da vakasinaita mada na valenilotu. Au rogoca ni kemuni dau lotu tiko na veivula. Me kua ni dua na lotu ga me kena Sinai, tamata taucoko me da lotu. Me da lotu, me da bula. Haleluya. Turaga kei na marama, kaya tiko vei keda na iVolatabu na levu ga ni gunu yaqona. Haleluya. Au rogoca tiko, sa qiri na lali na dua, ni yavi nikua, e cava? Sega, au mukaloko talatala na dua. O ira qo ra sa muria tu ga 12. A, e vakaivei tiko? Ko Viti sa toso ki na dua ya, ya ua. Kemudou matanitu tu e veiyawaki, se matanitu tu tani. Ko Viti sa toso ki na dua ya ua ki mada. Emeni. Au tukuna na cava e qiri tiko na lali na dua. Au dabe tiko i kea na gauna na sa prize giving. Nanuma tiko turaga kei na marama, au lako mai na dua vanua ni cakacaka, na time na daligaqu, na mataqu, au raica na waqavuka e loma ni o. Ni so na ka lalai a vala vaqo, e kida baleta ni train taki kina. Au tiko na prize giving, qiri na lali, au raica noqu kaloko. Nikua qiri tale na lali, au tukuna, e qiri tiko na lali na dua, oi na masumasu. Oi, kemuni dau masumasu na dua, vinaka. Sega, masumasu na 12. Kemuni se bera ga ni toso na dua na aua. Oi, kemudou mo ili toka. Ko cei tale ka lewa mo dou tukuna ena dua na aua ki muri? Ena vakaraitaki ni rebel. Spirit of rebel. Spirit ni coqa. Spirit ni viavia levu. Noda matanitu sa biuta mai dua na aua ki mada. Ko cei tale e prime minister tiko qo? Ko cei tale president? Toso ki mada dua aua. Vakavoga kevaka e sa rui levu gunu yaqona, qai vinakata mo time makawa. Sa rui batabata mataka lailai. Emeni. Ka vei koto sa mai, sa rui kaukauwa. E vinaka sara ga me kaukauwa. Talatala taucoko era kaila. Era dau kaya, talatala tu sa rui dau kaukauwa. Sega, keimami kaila taucoko. E dodonu ga na ka ko kaya tiko e kaukauwa, sa rui vakadodonu. E veve na rula qai duka na sovu. Emeni. Me keitou lesu i ke me vinaka ko. Kevaka ena sega ni vinaka o Dreketi, keitou na lesu tale mai. Emeni. Keitou na mai butuka tale na nomudou vanua me vinaka na nomudou koro. Me veisau na bula. Me sautu na vanua. Ia na vinaka e tu ga vua na Kalou. E kaya na daunisame, Jiova, au sa qai kila ni noqu vinaka e tiko ga vei kemuni. Haleluya. Mai tale qase, tosoi keimami yani. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api kei na vaioli, kei na tibereli, kei na biuti ni vakatagi, kei na waini sa nodra ka ni so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka. Era sa sega ni veinanuyaka na cakacaka e dodonu meda cakava. Na masumasu sa lala. Qiri ga na lali me rogo tiko, sega ni dua e masumasu. Qiri ga ko Jone Lali, levu ni veilali. Emeni. Sa yacana wale ga qiri tiko. Haleluya. Dua na siga ratou masumasu tiko na mission mai Namuka-i-Lau, neitou koro i Suva. Keitou rua tiko na neitou koro. Namuka-i-Lau mai Kabara, Namuka-i-Lau mai Veisari mai Suva. Eratou tiko na mission. Dua na siga ratou, qase levu. E qiri na lali masumasu. Oi, sinai, vinaka, dou lako i kea, ni qiri na lali ina tabana levu, dou lako dou lai masumasu kea. Baleta veitaubasai toka ga ni tu valenilotu. Keitou lako yani, o koya e qiri lali, e qiri lali oti ga lai koto tale e moce. Vinaka vakalevu dau ni lali, na qiri lali. Emeni. Emeni. Lako vata kei na Kalou, sa sega ni yaga tale kina na lali. Lali ga na Yalo Tabu ki na nomu bula. Ena qiri na lali, bera na qiri na lali, ko sa tiko e loma ni valenilotu. Kaya vei keda na iVolatabu, era sa guilecava na cakacaka ni Kalou. Vei keda na lotu Wesele, da cici ki na lotu. Vei keda lotu Kavitu, da cici ki na noda valenilotu. Se isoqosoqo lotu cava e tiko nikua, lako ki na vanua e dodonu mo lotu kina. Emeni. Kua ni da kaya tiko da lotu Wesele, da qai sega ni lako tiko i lotu. Da kaya tiko da lotu Kavitu, da qai gunu yaqona tiko. Da kaya tiko da lotu Kavitu, da qai kana tavako tiko. Kua ni lotu Kavitu vakawainibuka. Emeni. Duri kaukauwa ena lotu ko tiko kina. Au dau kaya vakalevu, ke ko sega ni veisau na nomu lotu, veisautaka nomu lotu. Kakua ni vaka waste time tiko. Mai, tosoi keimami yani na naba 6. Ia na api, kei na vaioli, kei na tibereli, kei na bitu ni vakatagi, kei na waini, sa nodra ka ni so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka, kei na ka sa cakava na ligana e sa sega ni nanuma kina. Ca naba 5. Na cakacaka mana ni Kalou ka yaco vei kemuni ena dua na gauna, sa guilecava. Sega wale ga ni guilecava na ka e dodonu meda cakava, keda sa guilecava tale ga na ka sa cakava oti na Kalou. Ca naba 5. Na levu ni noda gunu yaqona, keda sa guilecava na ka levu cakava na Kalou. Ka levu. Haleluya. De dua ko vakarorogo tiko nikua, o iko kila na Kalou oqo sa cakacaka mana. Sega ni dua e dabe tiko na bogi nikua. Sega ni dua e vakarorogo mai na Facebook. Sega ni dua e tiko nikua. Iko na kaya vei au se bera ni cakava e dua na ka na Kalou. Sega. Sa levu na ka e cakava na Kalou. Na levu ni gunugunu yaqona kei na mateni, ko sa guilecava na ka levu e cakava na Kalou. A ca naba 5, keda dau guilecava kina. So vei keda voleka beka ni luvu na waqa. So vei keda voleka ni mate. So vei keda matetaka. So vei keda mate ni uto. So vei keda cicivaki valenibula. Sa isou, isou. Qai takoso na liga ni Kalou. Na levu ni gunu yaqona ko sa guilecava. Mai tale qase Api, tekivu tale mai na 11 kauta sobu. Ca naba 6. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api, kei na vaioli, kei na tibereli, kei na biuti ni vakatagi, kei na waini, sa nodra ka ni so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka, kei na ka sa cakava na ligana era sa sega ni nanuma kina. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata. Ca naba 6. Na levu ga ni gunu yaqona ko sa bobula tiko ga ko iko vakataki iko. Qai carubi na iobo sa qara tu na daligamu. Qai vadugu na tabili se taciri na tabili. Ko sa vakacagicagitaki. Sa dua na connection ko sa vakabobulataki, ko sa sega ni biuta rawa. Turaga kei na marama, dua na gauna au vesuki tu na gunugunu yaqona. Sa sega ni rawa sara ga vei au me dua na bogi sega ni lose. Emeni. Au sega ni vunau tiko oqo baleta ga ni wilika tiko na iVolatabu. Au vunau tiko oqo baleta niu curuma mai na veisiga Tusiti taucoko na sele ni vakabata e dau kari kina na dakuqu veiTusiti. De ika me vari. Cakacaka vinaka, cakacaka vakamanidia. Kari tiko na dakuqu. Kakaca ni mata, na bekabeka ni mataqu. Au vunautaka tiko, turaga kei na marama, niu gone cake na noqu duri tu nikua mai na 1994. Na iotioti ni gauna au gunu yaqona kina. Au gone cake qo. De dua ko vakarorogo tiko nikua na wekaqu. Veivakabobulataki. Haleluya. Qai yakavi sobu mai, rauta tiko na 4:30. Ko ira tu i veikau era sa lako mai. Sa vaka e milamila mai. Lai kala sobu na matanisiga. Aleluya. Carubi mai na sigidrigi na dua na kona. A dabe toka, mosoka toka. Ko doka na bogi na yacana meu tukuna. Siga levu mai vau na uluna, e kavi sobu mai matabulabula, e kuvuraka tu ai boi ni pauta. A qai sa mai pauta lei. Sese. Tiko vata kei iratou a gone me vakacacana ratou vuli lesoni. Dabe vata kei na drau veitalanoa. Me rawa ni spark tiko kina na kalokalo ni matamudrau. Au vakasamataka mai Labasa na yabaki sa oti, e taba na Fiji Times. Lesu tiko mai e rua, e rau lesu mai na gunu yaqona. Dua yabaki 48, dua na cauravou yabaki 19. Rau sivita e dua na vale lala. Qai dua e tuburi rau na garo ca. Sa vesuki tale na cauravou yabaki 19 mai vei koya yabaki 48. E taba na pepa, attempted rape. Voleka sara ni vala vanua ni gunu yaqona. Sa raica turaga kei na marama na vakasisila, na kena toro sobu ni bula. Baleta ya na nona cakacaka na tevoro. Emeni. Bogi ni siga edaidai, ni kaburaki tiko na vosa ni Kalou, ena kakabi tu na nomudou ulunivanua, ena kakabi ena baravi, ena kakabi na vunikau kece, wili kina na vuniniu mai cake. Era na vakadinadinataka ni a mai vunautaki ke mo ni bula. Turaga kei na marama, so na gauna sa sega ni rawa. Sa baci lako. Sa baci lako. Sega, au lako ga vei tamai Joni. Baci lako ga vei tamai Joni. Sa dabe toka o tinai Joni. Sa dabe toka o tinai Andrew. Rau sota tiko o tamai Andrew kei tamai Joni. E cava tiko, e cava tiko leqa? Bobula. Veibogi, veibogi. Mata ni fika lalai. Veiwekani, na bogi ni siga nikua, sa kena gauna me daru yadra. Qo na nona cakacaka na tevoro. Mai tale qase Api, ca naba 7. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku, ia na nodra tamata rogo era sa mate ena viakana, kei na nodra lewe vuqa era sa mate ena viagunu. Turaga kei na marama, levu ga ni gunu yaqona na levu ni kau laivi ni vuku. Wilika tale mada na imatai ni yatuvosa, talatala qase Api. Ni sa sega na nodra vuku. Sa sega na nodra vuku. Ni tekivu tiko mai na wilivola, tekivu mai cake na tikina 11. Qai semata mai na vanua o iko mai wilika qori. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api kei na vaioli kei na tibereli kei na biuti ni vakatagi kei na waini sa nodra ka ni so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka, kei na ka sa cakava na ligana era sa sega ni nanuma kina. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku. Era sa vakabobulataki, era sa sega ni kidava. Turaga kei na marama, de dua sa yaco tiko na nodatou koro vakaturaga. Sa ka ni veisiga, sa ka ni veibogi, sa kauta mai na dravudravua, sega ni dua e kidava rawa. Sa la tiko ga, sa la tiko ga, sa la tiko ga. Keda nanuma sa donu. Au mai via kaya nikua, kevaka e via bula ko Dreketi, o a kaya na bogi, dua na ka me vakawabokotaki na yaqona. Au nuitaka ni ko wilika na sere levu 253 ena bogi. Baleta gauna ko na wilika kina, ko na qai raica kina, qo e dua na vu ni ca levu e cakava tiko na tevoro. Iko mo toboka, iko mo kila, iko na kila ga kevaka ko vuku. Mai tale qase, ca naba 8. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku. Ia na nodra tamata rogo era sa mate ena viakana, kei na nodra lewe vuqa era sa mate ena viagunu. Turaga kei na marama, sa kauta mai na draki ni bula walokai se na karamaca, sa dua na karamaca levu. Era gunu tu, oti qo ra toki kea, otela qo, otela ya, ba ya, ba ya. Haleluya. E sega ni mamau rawa. Era sa mate na viakana, era sa mate na viagunu. Sa dua na karamaca levu sa tu. Qori cakacaka tiko ni tevoro qori. Lai vairoiro. Lako yani lai vairoiro. O tamai Adriu, tamai Jone, o Momo, o Talevu. Lesu tale mai. Tukituki sara. Bogi. Sega, oi, sa iro oti. Na ivukivuki ni lawaki ca, ya na ivukivuki ni gata. Turaga kei na marama, ni dua na manumanu sa via vakamatea na gata, o koya na dara yani ra, lai vakaraica kena levu, kena size, ena raica na ketena, raica na kena ibalavu. Sa qai suka tale i muri. Gauna e suka kina i muri, qai lai lako mai cake. Gauna e lako mai kina i cake, sa vakaraitaki koya mai, sa ready to attack. Turaga kei na marama, iro i ke, iro i ke, ko qo, ko qo, sevusevu dredre. Io, bogi. Mai, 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 mai. Oi, keitou mai tovolea wale tu ga. Sega, ko sa iro oti. Karamaca. Maca i ke, lako i kea, maca i kea, lako i kea. E rua na tavalequ mai Namuka-i-Lau. Sa maca na yaqona mai Namuka-i-Lau. Rauta tiko na 8 na kaloko na bogi. Rau qai soko ki Moce. Tolu na yanuyanu veivolekati, Namuka-i-Lau, Komo, Moce. Soko na waqa vakaviti me lai voli ga mai na yaqona. E rau sa yali tu nikua. Sega ni laurai na waqa vakaviti e rau vodo kina, sega ni laurai na yagodrau. Levu na gauna bogi levu, takoso i Togo. Takoso i Kocoma. Baleta na cava? Sega ni mamau rawa. Oti mai na ilavo. Au talanoataka tiko na vuli a caka nikua. E au dau butakoca na tithe nei neitou na, na gauna au se gunu yaqona kina. Gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona, oti taucoko sede, oti taucoko ilavo. Au dau kila na nona waqa ni vola neitou na. Lako mai taura, e voli tale mai kina yaqona. Siga Tabu me caka na soli. Sa dau raici au mai. Sa kila ko koya niu taura, niu butakoca na nona tithe. Au sa dau rai toka ga yani. Haleluya. Sa rai yani, au sa guilty toka ga. Emeni. O koya turaga kei na marama, au mai vunau tiko. Au via kaya, sega ni dua na ka vinaka e kauta mai na gunu yaqona. Kauta ga mai na lawaki ca. Kauta ga mai na drivadriva. Kauta ga mai na dravudravua. Kauta ga mai na garogaro kei na garosa. Kauta ga mai na coro. Kauta ga mai na kakase. Kauta ga mai na wai ni diva. Sega ni dua na ka vinaka e solia na tevoro. That is the devil, the character of the devil. Ia, rogoca, ia ni ko mai qaravi Kalou, na character ni Jisu ena lako mai vei iko. Na kauwai, na loloma dina, vosota vakadede. Baleta na cava? Na nona character na Kalou. Mai tale ga se, Api, ca naba ciwa. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api kei na vaioli kei na tibereli kei na biuti ni vakatagi kei na waini sa nodra ka ni so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka, kei na ka sa cakava na ligana era sa sega ni nanuma kina. O koya oqo sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku, ia na nodra tamata rogo era sa mate ena viakana, kei na nodra lewe vuqa era sa mate ena viagunu. O koya oqo sa vakalevutaki koya kina ko bulubulu. O koya oqo, ca naba ciwa, sa vakalevutaki koya ko bulubulu. Levu na turaga era mate dole tiko nikua. Sa levu na marama dawai ena veikorokoro vakaviti. Sa pruvutaki vakaivola nodra mate dole tiko na turaga. So e 30, so era 90. Sa dredre sara me ra yacova na 50 kei na 60. Mate dole, kaya na iVolatabu, sa qai dalaga vakalevu ko bulubulu. Au vakasamataka dua na somate au lako kina, era sa veitalanoa. Io, ka qo e mate sara tu ga na sivia na nona gunu yaqona. Au tukuna, ei, dou kua ni via vosa tiko vakavuku. A cava ga dou volata tiko qori? Lako dua soqo, mate na gunu yaqona. Ia, taki ni yaqona, sega ni caka rawa. Turaga kei na marama, Kevaka eda vinakata na bula balavu, na bula dede. Emeni. Sega na mate dole. Sega na mate tu vakaveitalia, se na mate tu vakacalaka. Au via kaya vei keda nikua, musuka laivi na gunu yaqona veiwekani. Ke ko via bula, ke ko kauwaitaka na vosa ni Kalou. Wilika mada mai ni sa dala ga vakalevu ko bulubulu. O koya oqo sa vakalevutaki koya kina ko bulubulu, ka sa dala ga vakalevu sara, ka sa lako sobu kina ko ira era sa rogo. Rogo! Kei ira era lewe vuqa. Lewe vuqa, veitarataravi. Kei na kedra totoka. Nomu rairai vinaka, nomu wararasa, nomu rogo, nomu kilai. Sega ni via kila ko bulubulu. Kei koya sa marautaki koya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au vakabauta na bogi ni siga nidai ni da mai tara tiko na Bible study. Au kerea vua na Turaga, na cava mo vunau kina nikua? Vunau mai na dua na cakacaka mana, vunau mai na ka e rawa ni cakava na Kalou. Ia Bible study tale ena ca ni yaqona. Mera kila vinaka e dreketi, mera bula kina. Emeni. Naba 10 kei na kena iotioti, wilika mai. O koya oqo sa vakalevutaki koya kina ko bulubulu, ka sa dala ga vakalevu sara, ka sa lako sobu kina ko ira era sa rogo, kei na kedra lewe vuqa, kei na kedra totoka, kei koya sa marautaki koya. A sa vakamalumalumutaka na tamata wale, sa vakasivoya na tamata turaga, a sa matamadua tale ga ko ira sa matavia. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, naba 10 na kena iotioti vei keda. Na levu ni gunu yaqona e vakatanitaka sara ga na bula vakaveiwekani, e vakatanitaka na ituvatuva e dodonu meda tuva kina. Na porokaramu taucoko, na nomu timing, na nomu management, na nomu bula vakaveiwekani, nomu bula vakamatavuvale, na bula vakaveiwatini, e veiveisautaki, e upside down, inside out. Baleta na cava? Baleta ya na cakacaka ni tevoro. De dua ko vakarorogo tiko nikua ni mai cava tiko na Bible study ena bogi ni siga nidai, au uqeta na nomu bula nikua. Ni gauna ena caka kina na veisureti, ni na oti dua na ivunau lekaleka, au na sureta na nomu bula. Kua tale ni laiva na tiki ni aua vinaka oqo me lako siviti iko. Baleta na cava? Na Kalou e kauwaitaka na nomu bula. E kauwaitaka na bula vakaveiwekani. E kauwaitaka na noda tukuru. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu nomuni cakacaka yaco. Sa masu na noqu Kalou, ni kemuni ko ni na bless-taka na neimami bula, vakauasivi na koro vinaka oqo. Au masulaka na turaga ya, na marama ya, na cauravou ya, na goneyalewa ya. Vinaka vakalevu Turaga ni na toso na ligamuni ena bogi ni siga nidai. Ni qai bless-taka na koro, bless-taka na baravi, bless-taka na iqoliqoli, bless-taka na loma ni vanua. Nomuni vosa sa lutu nikua, sa kauta ga mai na vinaka. Oqo na neimami masu. Keimami masu sega sara ena yaca tani. Keimami sa masu ga ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga sa yaco me neimami iVakabula. Laga vei keda e dua na italitali ni sere. Sureti keda ke rawa ni tu cake eda. Haleluya. Bera ni ko qai sarameke, bera ni ko qai rogo tuku ni yalo. Dua mada ga na break lekaleka, da vakavinavinakataki na Kalou. Aleluya. Vakasausautaka mada na Turaga. Qai lululu vei koya tiko e yasamu imawi, yasamu imatau, qai kaya vei koya, totoka dina na vosa ni Kalou. Qai kaya tale vua, cakacakataki iko kina. Emeni. Aleluya. Sureti iratou na matasere, vakaoti tale meda lotu. Emeni. Vakasausautaka na Turaga ni ko tara sobu na nomu idabedabe. Au na kidavaka tiko e dua na turaga cakacaka tiko vakaitalatala qase ena loma ni soqosoqo lotu qo. Talatala qase Mori Qalivere, cavutu mai na koro ko Kiva, Bau, ena yasana ko Tailevu. Full time tiko na soqosoqo lotu qo. E vasu tiko e Somosomo, Taveuni. Emeni. Au na sureta na nona bula me na mai kaya mada ga ki vei keda na veika lelevu e vuqa sa cakava ki na nona bula na Turaga ko Jisu. Praise the Lord. Same 23:1. A noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Au duri ena aua vinaka qo, taumada au vakavinavinaka vakalevu na Turaga na Yalo Tabu. Holy Spirit, I'd like to thank you for your power, the strength, anointing, and the right words that you always give to me wherever I stand to testify. Au vakavinavinakataka nikua na Turaga na Yalo Tabu ena nona dau veiliutaki. Dua tale na aua nikua au vakavinavinakataka kina na bula ni veiliutaki ni General Superintendent ni New Methodist Christian Fellowship. Tiko vata kei keda na yakavi ni siga edai, ni tiko vei koya na yalo ni veivakabauti meu duri ena platform vinaka oqo, meu tukuna ga na veika vinaka sa cakava na Kalou ki na noqu bula. Me vaka sa vakamacalataki oti na noqu bula, o yau dua na gone e susu cake mai ena dua na matavuvale lotu, susu cake mai na koro o Qauia, susu cake mai ena bula ni qarava na Kalou. Ia au vakavinavinaka vakalevu ena draki ni bula au susugi mai kina. E lako vata tu ga kei na veitemaki ni vu ni cake na noqu bula. Au rawa ni kaya niu duri ena yakavi ni siga edaidai, duri tu qo e dua na turaga, e dua na gone e dau butako. Au sega ni gone vinaka, au gone ca. Au loma ni noqu matavuvale au black sheep. Era kila vinaka na weka i tamaqu, era na weka i tinaqu, au dua na gone rokataka na roka ca. Au sega ni taleitaki na loma ni matavuvale. E levu na ka caca au dau cakava. Au sega ni butako meu butako ciri na kai Idia, se meu vesu tamata gaunisala. Au butako, butako na butako lelevu. Laveta na safe lelevu. Au rawa ni kila e dua na cauravou e tiko na loma ni koro oqo. Kemuni rawa ni kila vinaka. Au butako tale ga na level sara ga i cake. Au sega ni butako na level i ra. Ia au vakavinavinaka vakalevu ena dela ni noqu dau butako. Na Kalou oqo se lomani au tiko ga. Au dau qito, qito rakavi, au qito na timi ni Red Rock, au qito na timi ni Natu i Cake, au qito na timi ni Marist. Au matataki Marist i Niusiladi. Lesu tale mai au vakasaqara na vakacegu. Au sega ni kunea rawa kina vakacegu. Na kaukauwa ni noqu vakasaqara na vakacegu. Au tei maruana ena loma ni koro o Qauia. 1987, au dovi ira na tena maruana ena loma ni koro o Qauia. E a levu vei kemuni na cauravou tu qo sa bera ni sucu na gone ya. Duri tu qo e dua. 1987, au tea kina na maruana, au volitaka na maruana. Au sega wale ga ni tei maruana, sega wale ga ni volitaki maruana. Au black market tale ga ena loma ni koro o Qauia. Levu na black market era tu loma ni koro. Au dua tale ga vei ira na black market ena loma ni koro o Qauia. Vakasaqara vakacegu, vakasaqara na ilavo. E sega ni dua na ka e kauta mai vei au. Kauta ga mai vei au na vakaloloma. Butako na kena vakatagedegede, qito na kena vakatagedegede. Au lewena tale ga na timi ni Global Barbers ko a vakacaca i Viti na dua na gauna. Qito rakavi, butako, kana maruana, volitaki maruana, volitaki bia. Vakasaqara na vakacegu, sega ni dua na vakacegu e kauta mai vei au. Kauta ga mai vei au na vakaloloma. Kauta ga mai vei au na dravudravua. Kauta tale ga mai vei au na kavoro ni matavuvale. Io, vakavinavinaka vakalevu ena noqu vakasaqara tu na vakacegu. Dua na gauna keitou butako kina ena dua na kabani kai China mai Walu Bay. Au qai vesu. Gauna au sa lai vesu tu kina na cell, i kea au qai liaci au mai kina. Ni lakolako au sa lako tiko kina, sa na lako ga ki valeniveivesu. Na gauna sa lai lia cegu mai kina i loma, au sa qai tagica na Kalou ena loma ni selo au vesu tu kina. Tukuna, Turaga, kevaka e dua dina tiko na kequ yaga, au kerea mo ni vakabulai au ena lakolako au sa lako tiko kina oqo. Au sereki mai na siga Moniti. Sa charge-taki. Au sa charge-taki na robbery with violence, unlawful use of a motor vehicle, kei na driving without a license. Gauna au sa lako mai kina meu lako i vale, meu lako i Qauia, e caka tu dua na veivakalotutaki vaqo. Vunau tiko na tamata qaqa ni Kalou. E vunautaka sara tiko ga na yaqona. Au duri tu au vakarorogo, sa cei vale au tukuna. Dua na ivunau lako tiko mai ya, cei vunau tiko mai ya. Sa ratou tu ni vale. O qoro dua na talatala. Talatala tu na yacana. Au sa lako mada lai vakarorogo. Udre mai vica na kequ jibi, stone tu, kaca bote lai vakarorogo. Matai ni siga vakarorogo. Au raica na vunau ni, na vosa ni Kalou lako tiko mai sa kaukauwa. Ia, vei au i loma au sa raica, segai. Sega ni dua na turaga, se sega ni dua na talatala se vunau vakadodonu vaqo. Karua tale ni siga au lako tale, stone tale, lako tale, lai. Kaca bote tu, vakarogoca tiko na vosa ni Kalou. Io, qai vakavinavinaka vakalevu, ena dela ni noqu vakarorogo tu, e veisautaka na Kalou na noqu bula. Ko via duri kina na yakavi nikua. Mo via mai bolea ga dua na bula ni dua na cauravou ena yakavi ni siga edai se dua na gone yalewa. Kevaka iko dau kana marijuana, duri tu qo e dua dau kana marijuana. Kevaka nanumi iko dau tei marijuana tu ena vanua qo e Qamea, duri tale tu ga qo e dua dau tena marijuana. Duri tale tu ga qo e dua e lako ena nodra ga na vosa e kauta mai na tagataga marijuana. Sega wale ga ni, kevaka iko sa raica na taga ni jesi, duri tu qo e dua e sinai na taga ni jesi. Qai kauta mai, qai qalo takosova na siga tokariva. Qalo takosova na nona taga marijuana ni sara kadua. Io, me challenge-taki nomu bula ena yakavi nikua. Kevaka iko dau kanakana marijuana, cegu laivi, me sega ni dua na ka kauta mai. Kauta ga mai na bona ni gusumu kei na nomu tirivu cala. Baleta au kila. Kevaka iko dau gunugunu bia, cegu. Challenge na nomu bula nikua. Me cava? Tu qo e dua na dau gunu bia. Au gunu bia ga e veisiga. Au black market. Au kila na kena ca. Kauta ga mai na vakaloloma. So na gauna vuce na matamu. Na lai mateni, lai tu cala tu, wrong crowd. Au via challenge-taki iko. Sega ni dua na ka vinaka e kauta mai na kana, na gunugunu bia. Via challenge-taki iko tale ga kevaka iko dau gunu yaqona. Sega ni dua tale ga na ka e kauta mai na gunu yaqona. Kauta ga mai na kanikani, kauta ga mai na cavu tavioka veiraiyaki. Ko duri kina nikua mo challenge-taki iko. Kevaka sa rawa ni veisautaka na Kalou na noqu bula, rogoca. O yau dau butako. Au dau tei marijuana. Levu na ka caca au cakava. Ia na Kalou oqo qai veisautaka na noqu bula. Ena dela ni gauna au dau vakasaqara tu kina na vakacegu. Na tinaqu, na tamaqu, na ganequ, ratou tu mai valagi, tu mai Amerika. Au apply-taka vakalima na noqu visa. E sega vakadua ni curu, baleta na cava? Niu se veitaliataka tu ga na bula. E yaco na gauna meu solia kina na noqu bula vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, meu vakadinataka na ilakolako, meu qaravi koya vakayalo vakaidina. Na lako i Amerika au sa guilecava. Baleta niu apply vakalima, e reject ga vakalima. Au lako mai vua na qiri mai na ganequ, tukuna o koya au na sponsor-taki iko tale. Au kauta mai noqu sponsor vua na qase levu. Au kerea vei koya, qase levu, na noqu sponsor tu qo, au kerea meu masulaka mada. Ia se bera ni masulaka na qase levu, au a kauta tiko vei Bainimarama. Au a lako tiko na Prime Minister's office. Gauna sara ga au vakarau curu kina meu lako vua, vosa vei au na Yalo Tabu, tukuna vei au, o sa mai via kauta sara vei Bainimarama na nomu sponsor. Me rawa ni au via lako kea, me rawa ni solia mai o koya dua na ivola se dua na cava, me rawa ni carry weight kina noqu apply. O sa via lai vakabauta sara ya, e vakacava dua na Kalou iko qarava tiko qori. U-turn tale mai, au na lift ya, lesu tale mai, lesu ga mai vua na qase levu, qase levu, kerekere. Au sa lai yaco mai kea. Na Kalou vosa vei au. Kerea ni masulaka mada. Keirau duri tu ga, masulaka na noqu visa. Masulaka na noqu sponsor letter ya, tukuna o koya lako. Au lako lai interview. Turaga kei na marama, au challenge-taka na nomu bula ena yakavi nikua. Na gauna au lai interview kina, qai tuki na noqu visa. E soli vei au e 10 years multiple. 10 yabaki. A sa Kalou ga. Ia se bera ni lai interview, tukuna vei au dua na turaga ni visa, o iko mo na apply-taka na nomu police clearance. Baleta iko na nomu maka, nomu ca, e iko gadreva na police clearance. Police clearance. Bank statement tale ga me tiko vei iko. Ia turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e sega na noqu police clearance. E sega na noqu bank statement. Sa police clearance ga, bank statement o Jisu. Niu lai interview yani, au vakavinavinaka vakalevu na Kalou levu o Jiova. Ni tuki na noqu visa e 10 na yabaki, multiple. Au veitosoyaki tiko Amerika, Viti, 10 10 na yabaki. Dau tu na dua na cauravou, dau tukuna o koya, tiko rawa ga i Vodovodo. Ko duri tu qo, tiko ga i Vodovodo ki Merika. Au se qai lesu ga mai na tolu na macawa sa oti. Meu gole ga mai Viti meu mai buluta na tubuqu. Au vakavinavinaka vakalevu ena Kalou oqo. Sega wale ga ni koya, sega wale ga ni yaco i Merika. Au lako i Niusiladi, Australia. Au lako i Vanuatu, lesu mai. Au lako i Isireli, yabaki tiko ga qo au tu mai Isireli. Ko ni na rawa ni raica ni masu tu na peresitedi levu ni Amerika, masu tu mai na Wailing Wall mai Isireli. E sara ga na gauna masu tiko kina o koya, tiko sara ga mai kina Isireli na gauna vata ya. Au dau ni Isireli na nodra marautaka na Jiu na kena nodra winitaka na Six Day War, tu mai kina. Era marautaka na kena soli na vunau e 10 vei Mosese, tu sara tu ga mai kina. Au lako ena wai, ena waidranu o Kalili. Koya a taubale kina o Jisu. Koya vakarota kina o koya na cagi me tu vakadua. Koya vakarota kina o koya na wai me maravu. Na wai ya au lai tavoya kina na mataqu. Baleta meu mai duri vaqo, meu rawa ni kaya vei iko, au sa lako oti mai, au lai tavoya sara ga na wai ya. Kere ni cakava na Kalou ki na dua na bula vaqo, butako, biligi, beci, au sega ni vakabauta, au sega ni vakabekataka. Au vakabauta, au vakadinata ni rawa tale ga ni cakava vei iko. Ia na digidigi wale ga e nomu. Your decision will determine your destination. And Jesus is the only solution to your inner pollution. Na iwali ni nomu leqa o Jisu ga. Sega ni nomu wali ni leqa o talatala. Sega ni nomu wali ni leqa o turaga ni koro. Sega ni nomu wali ni nomu leqa o cei tale. Na iwali ni nomu leqa o Jisu ga. Ciqoma ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. O yau vakadinataka ga na noqu ciqoma na Gone Turaga o Jisu Karisito. Au lako Amerika, au lesu mai. Au lako Israel, lesu mai. Au lako na Golan Heights. Golan Heights, au kila era lako ga kina ira na sotia. O yau sega ni sotia, au leqa na tiko na mataivalu. Au leqa na tiko na mataivalu ni Kalou levu. Au challenge sara na bula nikua. Kevaka sa rawa ni cakava vei au e dua na daubutako vaqo me kauti au i vanua tani, kauti au vaka e vuravura, e rawa tale ga ni cakava vei iko. Ia e vakatau tiko ga na nomu digidigi ena yakavi ni siga edaidai. Digidigi donu. Keitou tiko eke nikua me keitou sega ni mai vakatasuasuataka wale ga na ka keitou mai cakava tiko. Keitou via mai kaya tiko eke nikua ni bula e tiko ga vei Jisu. Sega tale ni dua na bula e tiko vei dua. Kaya na Vosa Vakaibalebale 28:9. O koya sa vaqara tani na daligana me kakua ni rogoca na ivunau, e ka vakasisila na nona masumasu. Au via challenge iko nikua. Se vanua cava e yacova yani kina na biau livaliva ni wa ni vosavosa oqo. Kevaka o iko e dua o duri tiko nikua, o vosa tiko beka mai, se o dusi tiko mai, se o vakalelewa tiko mai, se o kaya ni lasu tiko na ka e vunautaki tiko yani, au via kaya vei iko nikua, o iko na agent ni tevoro. But kevaka o iko e dua o cata tiko mai na neitou duri tiko me keitou wasea tiko yani me bula na gone ni Dreketi, nanuma vinaka sara. Sega, o iko qori na tevoro e cakacaka tiko vei iko. O iko e agent tiko mai ni tevoro. O iko na via tarova qo. O iko na via vagalalataka qo. O iko na via kauti ira na cauravou ena dua tale vanua. Kua, duri mada vakadua. O iko na cauravou, kevaka iko vakarorogo tiko, kevaka iko sa rawa ni cakava dua na tamata duri tu qo, e mosi na yaloqu niu via voleka na bula ena yakavi nikua. Baleta na bula qori au bula mai kina. Ia au via wasea vei iko, dro tani mai na bula qori. Dua na gauna keitou veivakalotutaki Kuretu. Lako mai na talatala via tarovi ira na cauravou. Era lako era lai lose ena yaqona. Cava qai yaco? Ena bogi siga ni siga ya, se vunau tiko ga na qase levu. Na qase levu wale ga ko na tagane raica tu qo. E kavida rua na itanoa ni yaqona. E via bolea na bula nikua. Kevaka iko dua vaqitaqita tiko, se vadusidusi tiko, qarauna. De na qai lai tukuni yalataki ena dua tale na vanua. De na qai keitou bibi ke, kila ga ko gona. Ia me bolea na bula nikua. Ena Luke 21:34. Ia dou qarauni kemudou vinaka. De dua na siga na bibi na lomamudou. Ena dau kana, ena dau mateni, lomaocaoca ni veika ni bula oqo. Ena qai yaco vakidacala vei kemudou na siga oya. Baleta na siga oya ena yaco ga mai vakidacala. E rua ga na ka ena yaco kina. Ke sega ni drotaki iko na icegu ni bula, lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia me challenge taka na bula nikua. Ke sa rawa ni veisautaka na noqu bula na Kalou, e rawa tale ga ni veisautaka na noqu bula ena yakavi ni siga edaidai. Challenge taka na bula nikua. Cauravou kei na goneyalewa, kua ni vakarorogo vei talatala. Kua ni vakarorogo tale vei dua. Vakarorogo ga vua na vosa ni Kalou. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kevaka keitou wasea tiko nikua na vosa ni Kalou, ke bale na Kalou tale ga e tiko vata kei keitou ena yakavi ni siga edaidai. Ia keitou via challenge sara na nomu bula ena yakavi nikua. Au lako i Vanuatu, koto na vosa ni Kalou i Vanuatu. Au duri tu e dua na vanua, Salfa Bay. Au vunautaka tiko na vosa ni Kalou i kea. Au duri tu i kea sa tarovi. Na vanua ya era dau vakamatei kina na tamata era kauta na vosa ni Kalou. Au duri tu sa tukuna mai dua e muri, talatala, talaqase, sa tukuni me sa rauta na ivunau, sa ra kaukauwa. Au vunau tiko ga. Au tukuna i muri, dau masu tiko ga. Au vunau tiko ga, tukuna tiko ga mai muri sa kaukauwa. Au qai vukica na noqu ivunau, au qai vunautaka na yaqona. Au qai tukuna vei ira, if you are drinking kava, you die today, you go straight to hell. Sa ra duri tu, ra vosa tiko ga mai, levu sara mai duri tu i mataqu. Ia ira qarava tiko dua na tevoro, dua na tamata o John Frum. Kevaka iko na lako na internet, tabaka na John Frum movement, ena qai vakaraitaki ira qaravi tevoro. Nodra koro e tu ga kina na bulubulu. Ira moce vata kei na nodra mate. Ena koro au lai veiqaravi kina, kaulotu kina. Ena yabaki tiko ga qo. Ia au challenge-taka na nomu bula. Au qai challenge-taki ira. John Frum never died for your sin. Jesus Christ died for your sin. Ia au challenge-taki iko tale ga nikua. Talatala sega ni mate ena vukumu. iVakatawa sega ni mate ena vukumu. Tuirara sega ni mate ena vukumu. Turaga ni vanua, turaga ni yavusa, turaga ni yavusa sega ni mate ena vukumu. O Jisu e mate ena vukumu. Kau duri doudou kina na yakavi nikua meu challenge-taki iko. Cauravou kei na goneyalewa, lako tani mai na bula bobula oqori. Mai qarava mada na Kalou oqo vakayalo vakaidina. Iko na qai raica na veika vinaka ena vakayacora na nomu bula na Kalou. Na veivanua iko se bera ni yacova, o na yacova. Na veika iko se bera ni rawata, o na rawata. Ena vuku duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. When he was on the cross, you and I was on his mind. Au vosa ka tale na cecere, na lagilagi, na rokovi, na dokai, me nona duadua tiko ga na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Aisea 59 tikina e 1, kaya na iVola Tabu Dreketi, e sega ni lekaleka na liga i Jiova me na ia tiko na veivakabulai. Sega ni dudu na qara daligana me na sega ni rogoci iko. Rogoca Dreketi na nomudou ivalavala ca ga e vakatatao, e vakatatao ki na nona cakacaka mana na Kalou, ki na nomudou bula, ki na nomudou vuvale. Niu sureta tiko na nodra bula na cauravou. Dua tu na meke vakamatana ki vei keda ena yakavi tale edaidai. Sau, sau tiko vua na Turaga. Aleluya. Marautaka tiko na ka e cakava tiko na Kalou. Yakavi vinaka nikua Dreketi. Qo sa iotioti ni bogi. Aleluya. Otioti ni bogi, vakarautaka na nomu bula. Ni Kalou sa lomani iko tiko. Emeni. Aleluya. Sau. ka vakarairai vinaka vei au iko ni daru tiko ena isaro ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Niu na sureta tiko dua noqu itokani ena bogi vinaka nikua me na mai tusanaka na vinaka na talai ni Gone Turaga Jisu Karisito ki na nona bula, kei na bula ni nona matavuvale. Cakacaka tiko vaka italatala qase ena bogi nikua ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Yacana o talatala qase Isai Roboiluku, cavutu mai na koro, na kawa na koro, na tikina na Kasaleka, na yasana o Kadavu, ena bogi tale ni siga daidai. Sega ga ni talatala qase ena bogi nikua, e cakacaka tale tiko ena tabacakacaka vakaovisa, Senior Superintendent of Police, e veiqaravi tiko ena loma ni soqosoqo lotu ena Nasinu Zone ena bogi nikua. Niu na sureta tiko na nona bula meu na mai tusanaka tiko na vinaka na talei ni Kalou ki na nona bula ena bogi tale ni siga daidai. Same 23, tikina e 4. Kevaka au sa lako na buca ni iyaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca. Ni kemuni sa tiko vata kei au, ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilani. Au vakavinavinakataka na Kalou vinaka oqo ko Jiova, ratou matanataka tiko na cauravou ni sa rui Kalou vinaka ga ko Jiova. Vakavinavinakataka tale ga kina na nona dra na Lami tawa cala o Jisu Karisito. Rawa kina niu mai doudou, na mai tu na kemuni serau, dina ga niu tamata ivalavala ca. Vakavinavinakataka tale ga kina na Yalo Tabu levu ni Kalou eda dau tusanaka. E au na isulu daru toka era voleka o koya oqo. Sa yabaki 51, ia se kaukauwa tiko, se rawa ni veitosoyaki tiko, e rawa ni biu mai na matavuvale mo mai tomana tu na tamata qaqa ni Kalou. Au vakavinavinakataka kina na Kalou na nona loloma. Au vakavinavinakataka tale ga kina na qase levu ni soqosoqo lotu qo. Sega ni rawarawa na platform me tara me baleta na kena vunautaki tiko vakadodonu na vosa ni Kalou. Ia au vakavinavinaka ni tu na veivakabauti na nona bula kei na nona matavuvale. Me rawa ni mai domo levu tiko ena vatavata e tara ga na Kalou me ratou duri kina. Ena kena sagai ga me ra lesu na yalo, me ra lesu vua na Kalou. Vinaka vakalevu qase levu na veivakabauti. Au vakavinavinakataka tale ga na soqosoqo lotu. So beka era na live stream tiko mai, vaka kina o kemudou na vualiku. Vinaka vakalevu nomudou qaqa ni masu. E rawa kina vei au meu lako curuma e va na yabaki noqu mai cegu tu. Vica ga na vula sa oti sa qai mai talaci kina noqu kisi. Vinaka vakalevu na masu. Vinaka tale vakalevu na nomudou duri vakaukauwa. Dou na vualiku kei kemudou e Taveuni. Bolei na noqu bula niu mai sarava na ka e mai caka tiko ena koro vakaturaga. Vakavinavinaka vua na kena veiliutaki. Bula ni Tui Laucala, kemudou na veiliutaki ena yavusa, na mataqali, na tokatoka, loma ni koro vinaka oqo. Au yaco mai ke na yakavi ni Tusiti. E bau dua toka na qaqa ni masu na veimataka au mai duri ke. Ke rawa tale ga, ke sa rawa ni vakadonuya me tarai na bula ni Talaqase Jioji me mai caka tiko na lotu ena vunautaki tiko vakaukauwa na vosa ni Kalou ena dela ni nona vanua ena koro Dreketi. E rawa tale ga, ke qai vakatara na Kalou na noqu koro tale ga, mai na kaunakoro mai Nakasaleka mai Kadavu, kei na noqu koro ni vasu mai Nawaka mai Nadi. Baleta na leqa dou lako curuma tiko, au sega ni vakatara tutu. E lako curuma tale tiko na noqu koro kei na noqu koro ni vasu. Ia au vakabauta na noqu qaqa ni masu ena rogoca na Kalou me na butuka tale ga kina na noqu dela ni koro kei na noqu koro ni vasu na tamata qaqa ni Kalou, parofita tiko i Viti ena ivakataotioti ni gauna, me rawa tale ga ni bula kina na noqu koro kei na noqu koro ni vasu. Emeni. Au kaya tiko sa yabaki 51. 1985 au curu na tabacakacaka ni ovisa. Au mosi kina na yaloqu baleta ni rau sa mai kacivi noqu ta, noqu na. O rau noqu ta, noqu na, rau qasenivuli ruarua. Au vakavinavinaka na nodrau lotu vinaka kei na nodrau vakarautaka na noqu bula. Mai na kalasi dua ki na kalasi walu. Au lako gole yani ena vuli, dua na koronivuli ni Curibure mai Tailevu. Tu na nodrau vakanananu, tu na nodrau ituvatuva me toso cake na noqu bula kei na noqu vuli kei na noqu qaravi cakacaka. Au vakabauta au a qai sega ni rokova na nodrau tuvatuva. Au qai via shortcut, au qai via musu kona meu lai ovisa. Ia au vakabauta, so beka na dina lalai au a cakava tu na nodrau bula kei na nodrau lotu vinaka. Au curu na tabacakacaka ni ovisa, au lai totolo sara na noqu toso cake. Yacana vakaperitania na cadet. Au se gone sara au sa salute-taki. Dua tale ga na gauna au mai veiqaravi e station ni ovisa e Labasa. Dua tale ga na gauna au veiqaravi na station ni ovisa e Savusavu. Sa tu vakaturaga ni ovisa. Ia ni tiko na qaciqacia kei na dokadoka vata kei na noqu lotu vakaca, au lako curuma kina e levu na dredre. Ia au vakavinavinaka ena 2006 qai takoso e dua na DVD. Kena vunautaki tiko, ko na vunau sara ko caka tiko na vica na bogi qo. Na ca ni yaqona. Na DVD e soli vei au, e soli ni kani, vaka e kani veiwalitaki. E tukuni na gauna au turaga ni ovisa levu tiko kina mai Nadi, au si Nadi. Ko sa taura tiko na turaga ni ovisa sa qai tukuni oti, e yalo oti tale ga, talatala qase Simi. Ratou na mai, dua na gauna au a tiko e Naikawalu, au veiqaravi tiko na Police Mobile. Au kila na cava na draki ni lai raid, drug raid i Navosa. Ia au sa mai tu e Nadi, e so na noqu lewe ni timi eratou tu, keitou tu vata mai Naikawalu, ratou qai gole mai, na nodratou mai veisau, vakarautaki vinaka na nodratou food pack na ration i Nadi. Baleta niu tukuna ni sa veiliutaki i Nadi meu na solia na veivakadonui na nodratou waiwai. Sa soli, ratou sa vakarau gole cake, sa ratou qai solia mai na DVD. E caka tu mai na kena veiwali. Dua na gone ni Nadroga, baleta ni gone ni Kadavu. Qai tukuna, qai lai sarava tu mada na DVD qori. Na neitou vosataki, na neitou drug raid mai Navosa. Ni tiko na dokadoka na qai, au taura na DVD, au taroga tale. O cei tale se via vosataka tiko qo? Ni lai cakava tiko na ovisa e dua na ka me bula kina na kawa ni vanua o Viti. Me musuki na marijuana. O cei tale me veivosataki? Au kauwaitaka vakalevu baleta ni a se qai oti sara ga na nona mate e dua na noda cauravou, na nona via vorata me dreta na dakai, qai cariba vua na dakai qai mate kina e Lauvana. Dina beka ni vakacalaka baleta na viavia levu. Ia qo me dua tale me qai vosataka ni caka tiko na drug raid. Na noqu nanuma na ka e tukuni vei au na DVD. Na ka vei au mani onotaka tu na laurai mada o cei via vosataka tiko qo na marijuana raid, raid. On na DVD, dola tale ga na bia. Dodonu mo dou sarava na 6 o'clock news, ia me na liu mada six large. Liu mada e ono na tavaya. Na gauna sa tekivu lako mai kina na DVD, qai tukuni tiko mai keitou sa tiko qo na tauni o Sigatoka, vakarau me keitou na gole cake tu yani me ra lai sikovi o ira na drug raid tiko mai cake. Sotia kei na ovisa. Au tukuna, o, io, au dau cakava, au dau kila, au kila na gaunisala qori. Au sa sarava sara toka. A lai yacova sara keitou sa curu qo na bure i Navosa. Me bera ni ratou na qai lai drug raid tiko na cauravou, me wasea mada vei ratou na vosa ni Kalou. Talatala, keitou lako vata tiko. Au sa sarava yani, sa ra tavi tu na blue, ratou na ovisa, green, ratou na mataivalu. Sa duri cake o ni talatala, se bera kina ni kila na qase levu ni soqosoqo lotu qo. Na loma ni nona veisei sa qai tukuna o koya, dou sa via lako sara tiko mo dou lai cavuta na marijuana. O kemudou mada ga dou gunuva tiko na tina ni marijuana. Qai dusia na talo ni yaqona toka vaqo matadratou. Au sa tukuna, oi, via duatani vale na veivosataki qo. Au vakavinavinaka na vuna au vakadodonuya, rawa kina vei au meu bula. Baleta e dua qo, au sega soti ni dau taleitaka vakalevu na yaqona. Ia ko ga na kena ikarua na yaqona ni valagi au sa dau vakalolomataka sara ga. Emeni. Au lako curuma kina e levu na dredre. Qai dua na vuna au qai mai rogoca e muri, qai vaqo tiko na qase levu ni soqosoqo lotu. Ke o sakitaka tiko na nomu cakacaka, sakitaka tiko na kemu irairai, o sakitaka tiko na nomu ilavo, sa rui levu kina nomu valenikuro. Na levu ga ni nomu valenikuro, na levu nomu valenipo. Au sa kaya, e au sega tale ni levu noqu valenipo, e au sara ga na valenipo. Emeni. Ia au vakavinavinaka na vuna au mai bula kina. Ia sega ga ni oti kina na dredre, e vaka tukuna, tukuni yalotaka tiko talatala qase Simu. 2016, au a turaga ni Visaliu mai na yasayasa vaka-Ra na Divisional Police Commander Western, na 2011. Lako curuma kina dua na veilewai, au beitaki na abuse of office. Au yaco sara na High Court. Na gauna oti kina na veilewai Talaci, au biu mai meu mai Divisional Police Commander Eastern. Baleta ni vinaka na veiqaravi, qai biuti au na commissioner ni gauna o Naivalurua meu mai Divisional Police Commander Southern. Na loma ni 2013 na Okosita, qai takoso tale dua na kisi ni veilewai. Eratou just beitaki au na rua na veibeitaki. Ni noqu ivosavosa e vakamavoataka na yalo ni dua na ovisa yalewa, indecently annoying. Kei na loma ni veisavosa ya, au qai tarai koya. E sega ni vinaka, rawa ni caka beka na vosavosa vakaviti, au vaka e moci koya. Indecent assault. Okosita ni 2013. Va na yabaki au mai cegu tu kina. Saumi vakaveimama. Ia niu sega ni vakalaiva me kua niu biuta vakatikitiki na rosi ni Saroni, na viavia ni buca, na ikalokalo valesiga e serau tu. Au tauri koya me noqu. Dina ni mai musu veimama na isau. Saumi tu ga na rede. Toso tu ga na veiqaravi. Au marau tu ga, vuli tu ga na cauravou, na noqu isolisoli. Talai vei rau na veiliutaki, au gole yani Levuka, au lai veiqaravi, au gole i Kadavu, au gole na loma ni vanua rawa, Saivou. Veiqaravi e so na zone ni siti levu o Suva. Sega ni dua na ka e veisau. Au sa qai bulabula cake ga, au sa qai marau cake ga, au sa qai vakadinadinataka na ka e tukuna na tui ena iVola Tabu. Dua ga na siga ena nomuni loma ni bai e vinaka vakavuqa mai na 1000 na siga ena yasana tani. Ia au sotava kina na vakalialiai. Era vakanadaku ira na ovisa ko ratou salutaki au, ko ratou vakasakasaka. Vaka ga keimami sega ni veikilai. Va na yabaki mai na Okosita 2013 me yacova mai na Okotova na vula sa oti. Na ika30 ni siga vakatauca kina na turaga ni lewa, nona vakatulewa. No case to answer. E sega ni dua na kisi na dodonu me ratou beitaki au kina. Mai Talaci noqu kisi. Ke ko wilika na pepa ni Fiji Sun kei na Fiji Times ni ka31 ni vula sa oti, October, e tiko kina na kequ itaba kei na kequ italanoa. Emeni. Qai laveti au tale tu vuravura. Top cop acquitted. Au sega ni top cop. Top cop ga na Kalou. Emeni. Ia au vakabauta ni dina tiko na Jemesa 4:10. Dou vakamalumalumutaki kemudou ena mata i Jiova na nomudou Kalou, ena qai laveti kemudou cake ko koya. Emeni. 30, tala Jisu noqu kisi, 31, au a via gole ga e police headquarters meu lai tukuna vei iratou. Au na waraka tiko na 28 na siga. Na kena ituvatuva ga, 28 days to appeal. Kiratou na via appeal, ratou na Director of Public Prosecution. Au mai na via lai tukuna vei iratou, qai tukuni mai vei au, e levu na turaga ovisa qo ratou lako tu i valagi, o commissioner tale ga tu mai Korea. Ke ka, qai lako tale mai vakamalua na macawa mai qo ni lesu mai, ke sega, waraka me oti na 28 na siga qai lako mai. Au tukuna sa donu, au sa lesu tale. Lotulevu na macawa sa rua sa oti, qase levu tiko mai Wakaya, dua tale na italatala qase e caka vuli, dua na vuli dau caka tiko na yacana While Waiting for Your Lunch. Na wawa vakasigalevu na veilotulevu. E caka tiko na nodratou valenilotu na Assemblies of God, ratou na Rotuma, Hanisi Church, i Stewart Street, vakaveilakati ga na Centenary. Vakaitavi kina dua na italatala qase, mai na 12 ki na 2. Oti na 2, keimami veitalanoa tiko na italatala qase. Sa sivi na 3, keitou sa qai biubiu mai. Na loma ni veitalanoa mata na igolegole mai qo. Na kena saga, veiwasei tiko o cei na lako, o cei na tiko mai. Na talevi keimami via lako mai. Ia lailai ga e lako mai. Au lai yaco sara na, keirau lai veitalanoa sara dua na turaga ni ovisa voleka na McDonald, ke iko kila mai Suva. E vakataroga o koya, vinakata o koya, ni o koya tale ga e loya, turaga ni ovisa loya. Vinakata o koya me kila na ka e vola o turaga ni lewa ena noqu kisi. Na loma ga ni rumi wase e kila na basi ni Laucala. Au vodo, mata ni soqosoqo lotu koya kilai, na baravi mai Nasese e yacana tu, vakayacana o qase levu na Wailing Seawall. Na baravi totoka ni tagi. Sega ni tagi vakaveitalia, tagita na Kalou. Me rawa ni dina vei kedaru na Jeremaia 33:3. Dou tagi mai vei au, au na qai rogo yani vei kemudou. Au na qai vakatakila vei kemudou na ka levu ka dredre ni kila, kemudou sa sega ni kila. Cry unto me, and I will hear unto you, and I will show you great and marvelous things you know nothing about. Au mani vodo, au yaco yani, au raici ira na ovisa ni ra tereni tiko na vakaukauwa yago. Au mani sini sobu na vanua dau tekivu kina, ko na Grammar Junction, ke iko kila. Au mani nanuma meu lai sobu ko na vanua tiko kina na lighthouse, na valenikana ni ko na kai China. Sa voleka yani Veiuto Primary. Oso tale tu ga na vanua ya, au mani toso tale. Au qai lai sobu sara na Cathedral Junction. Moso tu ni sa yakavi, era levu era dau mai gade, levu tale era mai kana. Au mani lai dabe, dau vei ira dabe, dau dabe kina vakalevu na qase levu ni soqosoqo lotu qo. Koya tiko sara mai Wakaya. Dabe kea au masu, dua tiko vei iratou na qaqa ni noqu masu. Turaga, ni qai vakarautaka na gauna lesu mai kina na komisina, me na vakadonuya me keirau veitalanoa me baleta na kena sa mai talai na noqu kisi, noqu mai cegu tu na va na yabaki. I receive restoration in Jesus' name. A qaqa tiko ni noqu masu. Mai au raica noqu gauna sa vo e 15 na miniti me 5, tukuna sa kena gauna qo meu sa gole i vale. Au tiko sara mai Waila, mai Nausori, a voleka tale i Sawani. Gauna sara ga au duri cake kina sa tavia na tabaqu e dua na manidia ni Crest. Gone ni loma. Keirau mai lululu, qai tukuna o koya, "I saw your picture and story in the papers. What happened?" Ko na Fiji Times, na Fiji Sun, ko tiko kina kequ italanoa noqu talaci. Au mani talanoataka sara vua na kisi, na va na yabaki. Tukuna o koya, "O bula tu vata na va na yabaki?" Au tukuna, "Ko sara ga au mai tu kina ke." Qo e yacana vei keitou na New Methodist na Wailing Seawall. Niu mai tagi ke au na saravi Jiova Jaire na veivakarautaki. Ka vaqo o koya, "It's true, eh?" "Yes. 4 years, half pay. And I was surviving, enjoying life." Na lewe ni wele ni na veitalanoa, au qai kidacala e dua sa kacivi au. "Bula vinaka turaga ni ovisa." Au qai rai yani, au sa raica na komisina ni ovisa. Buno tu e se qai lesu mai na tereni. Sa dodo mai na ligana. Qai vosa mai vakavavalagi vei au. "After the 28 days, you come and see me in my office. I'll restore everything." E a qaqa tiko ni noqu masu. Turaga ni qai vakatara na gauna me na sotavi au kina na komisina ni ovisa. And I receive restoration in Jesus' name. Vakaovisa, na rawa niu lako vei naba rua, deputy commissioner. O via raici commissioner. Ke tiko na veivakarokorokotaki na laini ya. Ko na qai qiri se na qai tukuna. Keirau na qai veitalanoa, na qai qiri tale yani. E rawa ni vaya. Keu sa na via tara ga vei commissioner, au na lako vei iratou na nona staff support officer, se nona staff officer, lai tukuna o via raici commissioner. Ena qai qiri, ke sega na raica o koya. O commissioner tu mai valagi, me vaka koya yaco i liu. Se o koya lako dua na bose qo, lako dua na bose qo. Ke ka na qai tarogi loma, na qai tukuna mai o koya. O turaga ni sese tiko qo vei ira. Ke tukuna o koya, lako mai, au sa qai lako. Ke sega na qai tukuna o koya. Qai tukuna mai me lako tale mai ni mataka ena 10 na kaloko. E rawa ni vaya. Ia baleta niu vakararavi tiko vei koya na turaga ni ovisa, ni veituraga ni ovisa. Na otioti sara ga ni vanua me keirau sota kina, keirau qai sota kina. Oti e va na yabaki keirau sota. E lululu, e ga na ka e tukuna o koya vei au. After the 28 days, you come and see me in my office. I will restore everything. Vakaovisa, sa iko cakacaka vakamatanitu, sa mai cegu iko na kila ni tukuni na restoration, ke iko lako curuma na ka au lako curuma. E na va na yabaki na noqu cegu tu, saumi tu vakaveimama. E na va na yabaki ni noqu livi, au a sega tu ni livi, baleta niu a cegu tu va na yabaki. E tiko tale so na ka lalai e tiko e loma ya, na loma ni va na yabaki. Ia na ka ga rawa ni cakava na Kalou. Sega ni o yau, sega tale ni dua. Na Kalou ga rawa ni cakava. Au via bolea kina e dua e dreketi e vakarorogo na ka vivinaka nikua. Ke sa rawa ni cakava na Kalou ki na noqu bula. Kila tiko talatala qase Api, na neirau biubiu mai na 6 na kaloko na Moniti, na waqa mai na Ranijeti mai Suva. Veivakarautaki na Kalou na igolegole mai me keirau yaco mai Taveuni na siga levu ni Tusiti. Keirau takoso mai, keirau mai tiko na vica ni siga qo. Ke sa rawa ni cakava na neirau bula, e rawa tale ga ni cakava e dua na bula vakarorogo na kena nikua. Baleta o Jiova se bera ga ni veisau. O koya na Alifa, o koya na Omeka, o koya na ivakatekivu, o koya na ivakataotoni. O vakabauta ke na qai vatara na Kalou, na qai tukuni yalotaka tale na ka na yaco. Ni cava tiko na ka na 28 days, na ika-27 ni siga. Sa vaka oqo e tolu na siga. Na qai lesu tale ni Suva, au na qai gole tale meu lai raici komisina. Au na qai via raici tale ga. Cava na nodra rai o ira na ovisa, na loma ni va na yabaki au mai cegu tu kina. Baleta e levu vei ira sa sega ni qai raici au vua ni noqu cala, me baleta ni noqu cala na noqu cakacaka vakaovisa. Baleta ra kila ni New Methodist sa lai vosataki kina na isoqosoqo lotu. So ra kaya, qori na ka ratou cakava tu qori o ratou na New Metha. Tukuna so ra vakamuri tu mai na kisi ni coka na uto, ni kila vinaka ko sa qai biu ga qo i loma. Era qai kaya, o koya tale ga qori, baleta ni New Methodist, o koya tale ga i loma. Baleta o koya vata ga na prosecutor, o koya ga vata ga na veibeitaki, o koya veibeitaki vei coka na uto, o koya tale ga e tara na nona kisi. O koya sa rui lo vinaka. Ena coka tale ga i loma o koya na talatala qori ni New Methodist. Ena vanua vata ga au tagici tiko kina na Kalou. Se me bale na Jeremaia 33:3, rawa ni dina vei iko ena ka vinaka nikua. Niu mai tagi tiko na vica na mataka i ke, au vaka ga au tu mai na Wailing Seawall mai Suva. E cava sega ni rawa tale kina cakava vei iko na nomu Kalou? Baleta e nodra matua vosa na noda qase, meu mai tina tiko kina. Dua na ka na dau rogoca. E au mada ga levu na gauna au vakacalakataka meu tukuna tale tu. Vaka e kaya na iVola Tabu, a idola kei lomalagi na masumasu. Ia au vakavinavinaka niu qai taroga kina na qase levu ni soqosoqo lotu qo, e tukuna o koya, e sega ni dua na tiki ni Vola Tabu a idola kei lomalagi na masumasu. Nodra matua vosa ga na qase. Na nodra wilika na iKarua ni Veigauna 7:13. Keu na sogota i lomalagi me kua ni taunauca. Seu vakatara na vodre me kania na nomudou dela ni vanua. Seu tala na mate levu me tauvi ira na nodra tamata. O kila ra qai tukuna kina ira na qase, ke vinakati me taunauca, caka na lotu ni lagi. A idola kei lomalagi na masumasu. Ia sega wale ga ni idola kei lomalagi na masumasu. Dou vunautaka vakalevu na qase levu ni soqosoqo lotu qo. If you want to operate in the open heaven, ka kece iko tagica me sotavi, masu. Me rawa ni dina kina vei kedaru na tiki ni Vola Tabu me bolea kina na noda bula, ni mai tini tiko na noqu tukuni yalo ena ka vinaka nikua. Karua ni Veigauna 7:14. Ia ke ra vakamalumalumutaki ira na noqu tamata sa vakayacani na yacaqu, ka masu, ka vuki mai vei au, ka vuki tani mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca na nodra masu mai lomalagi. Au na qai bokoca na nodra ivalavala ca. Au na qai vakabula na nodra vanua. Na mavoa e tiko qo e dreketi, na sisi ni qele, na levu ni veimavoa e tiko qori. Masu. Vuki tani mai na nodra ivalavala ca. Vuki tale vua na Kalou qo. Ena qai rogoca na noda masu mai lomalagi. Ena qai bokoca na noda ivalavala ca. Ena qai vakabula na noda vanua. Au vakasaqara tiko vua na lagilagi, na cecere, na dokai, me nona tiko ga na dokai. Dua mada ga noda vakasoso levu vua na Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Lululu na sema mawi, na sema dau, qai kaya vei koya, na Kalou se bera vakadua ni sema veisau. Rogo tiko e dua na tukuni yalo. Tubutubu erau qasenivuli. Kaya tiko turaga na ovisa na italatala qase nikua. Sa tu na ilavo, sa tu na itutu, tu na mateni, na ka kece me marautaka. Lako vata kei na kena dokadoka. Ia qai rogoca na vosa ni Kalou. Qai vakayalomalumalumutaki koya. Sega tu ni kila o talatala qase. Ena dua na gauna lekaleka na sotava kina na ka me tukuna yalotaki tiko nikua. Baleta ni yalomalumalumu, yalo ramusu. Kaya vei keda na iVola Tabu, Aisea 66. Ena yakavi ni siga edaidai. O koya ga oqo kau sa goleva, ko ira sa yalomalumalumu, sa ramusu na yalodra, ka sa rerevaka na noqu vosa. Nodra yalomalumalumu na Kalou qai veiresitotaki. Dreketi, vakarorogo ena yakavi nikua, sega ni kila na ka iko sotava. Ke ko duri tu mai na vanua buto, vuki mada ga vakatoka savu, qai taroga vei koya, na cava mada e tu oqori me kedaru dokadoka kina. Ia ke sa yalomalumalumu o turaga ni ovisa, vuki vakatoka sa na kalou, qai tarogi koya, kedaru turaga ni cava? Vakasoso sara vua na Turaga ena yakavi nikua. Ni da vakavinavinaka tiko na tukuni yalo bula cakava na Kalou, era rawa tale ga ni yacovi iko Ena yakavi ni siga, au kidavaka tiko na parofita ni Kalou, tamata qaqa ni Kalou, otioti ni bogi Dreketi. Me na mai bulogoci keda tiko na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Dua tale mada noda vakasoso levu vua na Turaga. Ena yakavi ni siga, keda sa bless-taki dina. Sa soso dina na lope. E bula na cagi, e uaua na waitui. Ia sega ni tarova me mai vakadewataka na vosa ni Kalou. Qase levu, vinaka vakalevu sara na yalo vinaka na nomuni vosota. Vanua dredre, koro dredre. Ni mai duri nikua mo ni mai vunau vakadodonu. Me bula ko Vuainasinu. Da kidavaka tu na nodra bula, dua na vakasoso levu vua na Turaga. Ni da vakavinavinaka tu vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Au na sureta na noda bula, duri vata kei au kevaka iko dabe tiko. Me na wiliki vei keda na noda lesoni. Ka kena iulutaga tiko: Cakava e dua na digidigi. Aisea 1:18 ki na tikina e 20. Kaya vei keda na iVola Tabu: Dou mada mai me tou veivosaki vata, sa kaya ko Jiova. Ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka na vutika ni sipi. Kevaka dou vakadinata ka vakarorogo, dou na kania na veta ni vuata. Ia kevaka dou sa bese ka sa talaidredre, ena kani kemudou na iseleiwau, ni sa tukuna oqo na gusu i Jiova. Me qai cegu vakabless-taka na Kalou na nona vosa. Wiliki rawa vei keda na yakavi nikua. Tara sobu tale nomu idabedabe. Sureti iratou tale tiko na cauravou. Dua tiko na nodra itavi vei keda na bogi nikua. Mai, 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 mai. Celebrate mada. Go, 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 tama, dabe. Dabe mada. Ori, peace. Vina bilo, vina bilo. Taki, taki mada. Taki. Mai, happy 21st. Taki. Taki mada. Peace. Taki. Taki mada. Taki, taki, vasinai. Varau ga me tekivu na nodatou lotu na yakavi nikua, nodatou masumasu. Tini mada dua na bo. Happy birthday, my brother Dels. Sa tiko ro. Io, Delai. Ta. Delai, vakaikaila. Taki, taki, taki na. Sala kerekere. Cici vakatotolo vei Delai. Lai tukuna vei koya, ni tukuna yani o Ta me vakatotolo mai. Na lotu me caka. Sinai. Delai. Delai. Sa vagunu. Oi! Delai. A cava iko kaciva tiko gone Delai, sa bogi levu, lako ni moce. Delai. Sa tukuna mo lako yani tu lai lotu. Lako lai tukuna vei tamamu vata kei tamaqu, au se gunu tiko, lako i vale na matausama. Delai. Oi, au vosa vakavica vei iko, lako. Oi, lotu na tale qori, tukuna vei na matadru lotu mada ga. Relax. Taki, taki ga. Sefo. Lako i kea, lai tukuna vei Delai me vakatotolo mai. Sa voleka tiko na lotu. Lako iko ni o qase. Taki, taki, vasinai. Delai. Delai. Oi! Kauta, mo lako sara yani, mo lako sara ga qo. Au sa qai vakatalaia sala sara ga ni qo. Lako. Delai. A gauna ni lotu qo, raica na gauna qo. A cava tukuna tiko vei iko? Lako, dou lai lotu. Kakua ni kawataki au. Sega ni itavi kedatou qori, Delai. Oi, lako, tukuna vei Ta niu se gunu tiko, au se marautaka noqu siga ni sucu. Delai. Lako lai tukuna vei Ta. Kauta, mo lako yani. Ras. Ras, ras, sara ga qori, ras. Jibi, jibi mada vakalevu sara ga. Delai, na qai muri mai. Oi, dua ga na kei birthday boy. Dua ga, na ka qo au sa dau tukuna tiko vei kemudou. Drau nanuma tiko. Ni na cava na bula oqo, ni ko muria tiko na vosa ni Kalou. Muria. Kemuni. Oqo na neitou masu, tou masu ena yacamuni Jisu, neitou Turaga, neitou Vakabula. Oi. Drau nanuma sara tiko. Kau sa dau vatonaka tiko. Veika au sa dau vatonaka tiko vei kemudrau. Drau nanuma tiko. Dua na siga na cava na bula. Dua na siga. Digidigi tolu tiko. Kakua ni muria na vanua sa lako tiko na Delai. Sa rogo tiko na luvemu. Nanuma sara tiko. Veiyakavi vaqo na vatonaki tiko ga e dua na ka. Dua na siga na cava. Delai. O sa lai kacivi iko mai na gone, o tu mai vei? Eda. O iko kila vinaka ni noqu siga ni sucu nikua. Iko qai sega ni marautaka dua na ka i ke. Ia au lako meu lai vakasaqara na marau baleta ni noqu siga ni sucu. Luvequ, sa kilai tiko na siga ni sucu. Nanuma tiko na ka au sa dau tukuna tiko vei iko. Na digidigi o sa digidigi tiko kina qori, ena rawa ni lai tini na dua na vanua ca. Veisautaka rawa na bula. Nomudou lotu, nomudou ga. Gauna nikua tamaqu, kakua mada ni se kauwaitaki au. Baleta e tiko na gauna au na qai veisau kina. Dou lotu mada ga yani. Luvequ, kakua vakadua ni muria. Masinai, masinai, masinai. Masinai, taki. Vakacava na so ni rua na box ya, set tu. Wananavu, set. Taki, taki masinai. Qori, puff mada, puff mada, puff, puff mada. Ei, vakacava na so ni rua na box ya? Ei, veitalanoa vakacava o iko cakava o iko? A? Veitalanoa vakacava? Ei, kuno. A? A? Sa mate? Tara na taga, tara na taga, tara. Tara. Suka tu kece, sa mate. Raiva. Au sa sega ni rawata na katakata. Turaga, vinaka vakalevu ko lomalagi ko ni sa vakarautaka vei au. Dou tukuna tu ga o Ta vei au ni dina o lomalagi. Turaga, vinaka sara vakalevu ko lomalagi ko ni sa vakarautaka vei au. Isa. Delai. Iko vakasamataka na yakavi ni siga. Au lako yani kina meu kacivi iko ni kacivi iko o Ta. O iko qai cemuri au, iko tukuna vei au ni gone lailai. Iko qai tukuna vei au ni keitou lotu ga. Delai, sa tu na noqu via vukei iko. Delai, dua na ikeli levu sa tawasei kedaru tu qo, Delai. O iko sa sega ni qai rawa ni lako mai vei au. Sa sega tale ga ni qai rawa ni lako yani me vukei iko. Delai, na nodaru veitacini e kilai ga mai vuravura. Qai moce. Turaga. Vanua rairai vinaka o lomalagi. Vinaka vakalevu Turaga. Qo sara ga na ka dau tukuna tiko vei keirau tamai keirau. Sa yaga na vakarorogo. Sa yaga tale rawa. Delai. Delai. Taciqu. Taciqu, lomani iko sara ga na vanua iko tu kina qori. Delai. A sega ni dua na ka o rawa ni cakava. Iko nanuma na ka dau kaya vei kedatou o Ta me tou dau lotu mai vuravura. Iko qai kaya dua na siga mo na qai veisau ga. Delai. Ko kila sa bera na gauna mo dodonu tu kina qo. Sa vosoti au Delai, Turaga. Vinaka vakalevu na bula tawamudu. Delai. Turaga, vinaka vakalevu o lomalagi. Au dau rogoca tu ga mai vuravura. Au dau tukuna tiko vei iratou na luvequ, au vakatavulica tiko vei iratou. Vinaka vakalevu niu sa mai butuka. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa qai vakadinadinataka na ka ko dou kaya vei au. Delai na luvequ. Nanuma sara na ka au sa dau tukuna tiko mai vei iko i vale. E ka dina ko lomalagi, ka dina tale ga ko eli. Luvequ, na nodaru veitamani e kilai ga mai vuravura. E dua na ikeli levu sa tu qo, sa tawasei kedaru. Sa dredre vei iko mo yaco mai vei au. Sa dredre tale ga vei au mo yaco yani vei iko. Vosoti au sara na luvequ. Au sa na sega ni rawa ni vukei iko. Jiova na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na bula ko ni solia vei keimami. Cava na bula mai vuravura. Vakarautaki ko lomalagi mai vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga na yalodina. Vinaka. Delai. Noqu italatala se ga tu ga mai vuravura. I ke sa Kalou ga. Sa dua na ikeli levu sa tu na keda maliwa. O iko sa sega ni lako mai ke, keimami sa sega ni lako yani keri. Na ka kece ga e tea na tamata, ena tamusuka ga ko koya. Qo na ka e dau vunautaki, veisau. Cakava dua na digidigi. Digidigi donu, baleta na digidigi e nomu. Nomu digidigi mai vuravura. Iko sa tamusuka nikua. Dreketi. Nomu digidigi ena bogi ni siga daidai. Sa na vakatautaka na nomu siga ni mataka. De dua ko vakarorogo tiko mai. Ena vakacava na bula ni mai kau tani na icegu? O iko beka ena dua na vakataka na cauravou oqo. Ko sa na qai lai vakadinadinataka ni tiko ko eli, e tiko ko lomalagi. Qo na kena gauna. Qo na kena aua. Kaya na iVola Tabu sa mate ko Taivesi. Na tamata vutuniyau sa basika ki Etesi. Sa mate ko Lasarusa. Na tamata dravudravua a sa basika ki na lomasara i Eparama. Na vanua cava ko na basika kina, Dreketi? Ni na cava na bula qo? Rawa ni ko marautaka na bula. Rawa ni ko marautaka na marau. E rawa ni ko marautaka nomu itikotiko. Ia vakacava ni kaci ko mate? Vakacava ni na lesu mai na Kalou? Au vakabauta ena sega ni dua vei keda ena vinakata me vaqo na siga koya. Ena gauna ena tukuni kina vei iko, qele kina qele, nuku kina nuku, soso kina soso, ko na tiko i vei? Au vakabauta ena bogi ni siga nikua e challenge taki, e bolei na nodaru bula ena bogi ni siga nidai. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, dou mada mai, tou veitalanoa mada. Ke sa ka kulakula na nomudou ivalavala ca, ena vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, ena vaka na vutika ni sipi. Turaga kei na marama, ke bale se bera ni bera. Emeni. Se bera ni bera, ke se tiko na icegu ni bula nikua, cakava dua na digidigi. Ke ko vakarorogo tiko mai, se bera ni bera. Ke ko rawa ni rogoca tiko mai na domoqu, se bera ni bera. Talatala, e au dau mateni, e au tamata vakaveitalia, e au dau butako, e au dau dara. Na ka caca kece ga, Turaga, o yau ya, se bera ni bera. E daidai na siga ni bula, e daidai na siga ni veivinakati. Kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama, sa lako mai ko Jisu me yaco na bula, ia me rawa vakalevu sara. De dua e dua e vakarorogo tiko nikua, biliraki, mavoa, madua, kavoro, sa dusi, era vakanadaku iko na wekamu. Au via kaya vei iko, se bera ni bera. E veisureti tiko na Kalou, e kaya tiko, dou mada mai. Mai, toso mai. Tou veitalanoa mada. Sa vosa tiko na Kalou nikua, mai, toso mai. De ko duri nikua, talatala, na gunu yaqona o yau, marijuana o yau, mateni o yau, se bera ni bera. Sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai. Dua beka na gone yalewa tiko nikua, bukete sala, e cako cuvacuva ko ta kina. Iko sega ni rawa ni Ta cake na matamu, baleta cava? E dua na vakacalaka ko cakava se bera ni bera. Dua beka na nau tiko nikua, lasa i tuba o nomudou ta. Era sa matalevutaki iko o ira na wekamu se bera ni bera. Cakava dua na digidigi nikua. Au vakabauta ena bogi ni siga nidai, na iyaloyalo eda mai raica, na italanoa kei na drama era cakava na cauravou nikua, e via kaya tiko ga na Kalou, se bera ni bera. Liwa tiko na cagi tokalau. Yavala tiko na wasawasa. Mimiri tiko na uca ni tekivu na lotu. Se bera ni bera. E cava na gauna ko sa roqota kina na ligamu? Sa tao na nomu icegu. Sa sega ni drodro rawa na dra. Sa sega ni yavala na uto. Sa sega ni cegu rawa na nomu iotivuso. Sa na qai tukuni vei iko, tamata ca ka vucesa, ko sa dina na veika lalai, ko lesi mo lewa na ka e vuqa. I vei vei rau, tamata ca ka vucesa? Dou vesuki koya, dou taura mai na nona taledi, dou qai viritaka na vanua butobuto, me dau tagi ka vakasequruru bati kina. Se ena rogo vei iko na domo rogorogo vinaka. Tamata vinaka ka dina. O iko dina ga na ka e vica ga. E vica ga. Iko sega ni dina na ka levu. Iko sega ni dina na ka e laurai. Vica ga na ka o dina kina. Dou vakarautaka vei koya na isulu vinaka, na mama ki na ligana, na ivava ki na yavana. Motu o bulumakau sauro, na luvequ qo sa mate, sa bula tale. A sa yali, sa kune tale. Se bera ni bera. Veiwekani, na bogi ni siga nidai, au kila ni kaukauwa tiko na vosa ni Kalou ena vica na bogi. Se bera ni bera. Digidigi. Donu, baleta na digidigi e nomu. Au a kaya ena 10 ga na miniti noqu vunau. Sa oti qo e 6 na miniti. Kaci tiko na Kalou, e volavola tiko o Aisea wase 1. Dou mada mai. Se mani vakacava na polopolo, se mani vakacava na saku levu, se mani vakacava na ca ni ca, kakua, dou mada mai. Mai. Tou veitalanoa mada. Sega ni rawa ni kaci vaya e dua na iliuliu ni vanua, se dua na iliuliu ni matanitu, se dua na iliuliu ni yavusa. E rawa ga ni kaci na Kalou. Se mani vakacava na nomu lutudromu, se mani vakacava na boi ca ni bula, se mani vakacava na curu i valeniveivesu. Kaya ko koya, dou mada mai, tou veitalanoa mada. Ke sa ka kulakula na nomudou ivalavala ca, ena vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, ena veisautaki me vaka na vutika ni sipi. Veiwekani, e dua ga e rawa ni ciqoma na nodaru ivalavala ca, na Kalou. Matanitu ena biuti iko i valeniveivesu. O ira na wekamu era vakanadakui iko. O ira na nomu itokani era vosataki iko. E dua ga e rawa ni ciqomi iko as you are. Na nomu lupetu, na nomu vakasisila, nomu ivalavala ca, na nomu boi ca. E dua ga e rawa ni mokoti iko. E dua ga e rawa ni ciqomi iko, sai koya na Kalou. De dua ko vakarorogo tiko nikua. Tukuni yalo tiko, e vica era mai tukuni yalo nikua. Draki ni bula duidui e via ciqomi na Kalou. Dreketi ena bogi ni siga nidai, niu bera niu tinia tiko, me mai tini tiko kina na ivunau ena vica na bogi, tolu na bogi. Vukelulu, Lotulevu, siga Vakaraubuka nikua. Mataka sa na sega tale ni rogo tiko na veivakalotutaki ena rara qo. Se bera ni bera. Cakava dua na digidigi. Se tu qori na digidigi. Da rogoca tiko na drama. Kaya tiko na cauravou ya, au na qai lotu ga. Au se marau mada. Sega tiko ni kila ni sa tiki tiko na sekodi. Sa lade tiko kina miniti. Sa lade tiko kina aua. Me na sotava kina na voravora ni bula sega ni vakasamataka. Ni gauna e takoso kina ko mate, e basika i eli. Vakacava veiwekani nikua, da sega ni kila noda siga ni mataka. Na Kalou duadua ga ka veisureti tiko, e kaya ko koya, dou mada mai, tou veitalanoa. Ke sa ka kulakula na nomudou ivalavala ca, se mani damu vakula, ya na ca ni ca. Veiwekani, e kaya vei keda na iVolatabu, au na veisautaka ena vaka na uca vulavula, ena vaka na vutika ni sipi. Kevaka dou talairawarawa ki na noqu vosa, dou na kania na veta ni vuata. Ia kevaka dou sa talaidredre ka vuki tani, ena kani kemudou na iseleiwau. Kaya na iVolatabu, a sa vosa vakaoqo na gusu i Jiova. Whenever they write in the Bible, the Lord says, the Lord of hosts says, sa kaya ko Jiova. De dua e vakarorogo tiko nikua, iko sa dau rogoca e levu na ivunau. Kaya tiko na iVolatabu, mai. Na cava na ka me bale? Mai. Biu yani qori, mai. Na mai ka me bale, toso mai. Dou mada mai. Sega ni ko tu ga e vanua buto. Sega ni ko yawa tu ga. Sega ni ko sega ni cakava e dua na ka. Tukuna o koya, mai, mai. Come. Come. Come, let us talk. Come. Kaci tiko beka na Kalou ena vica na bogi sa oti. Iko vakaio tu ga mai na vanua buto, nikua e tukuna o koya, come. Mai. Tou veitalanoa mada. Au vakabauta ena bogi ni siga nidai, na altar sa tu qo, e soso tu beka. Sega beka ni rairai vinaka. Ia ena vu ni bula vei dua na matavuvale. Ena vu ni bula vei dua na turaga. Ena vu ni bula kei na dua na mataqali tokatoka kei na yavusa. Baleta na Kalou e sega ni tamata me dau vosa lasu. Na ka kece sara ena cavuta ko koya ena yaco. Dua beka na cauravou ko misitaka tu na veibogi. Dua beka na gone yalewa, dua beka na na, dua beka na ta. Iko vakarorogo nikua, au sa kaya oti, ena sega ni balavu na ivunau. Na ivunau nikua sa ivunau levu ga. Sa i koya na drama eratou cakava na cauravou. Keitou a sega ni veitalanoataka. Emeni. Ia na Kalou e biuta vei au meu ulutaga nikua, digidigi. Cakava mada dua na digidigi. Rawa ni ko cakava nikua. Rawa ni ko digitaki Jisu ena bogi ni siga nidai. Kaya na iVolatabu, ke sa vaka na ka kulakula na nomu ivalavala ca, lupe tu, sega ni caka rawa, sinai qai vuabale. Na ivakarau ni bula cala e tu vei kedaru bogi nikua. Kaya ko koya, dou mada mai. Sega ni rawa ni cakava e dua na iliuliu ni dua na matanitu. Na ka vei iko. Ke ko sa biliraki, se mani vakacava na draki ni bula ko curuma, nanuma na wekaqu, se bera ni veisau. Vanua buto ko tu kina, lako mai ke. Vesuki na ivalavala ca, lako mai ke. Mavoa, tagi ni yalo, kavoro matavuvale, lako mai ke. Au via kaya vei iko, na Kalou se bera vakadua ni se bau veisau. Se koya koya tu ga. Ni na vakarau Keda na gone yalewa ko dabe nikua, ko vakarorogo mai na nomu vale. Kania tu na wai ni matamu, iko veivutunitaka eso na nomu digidigi. Lako mai vei Jisu. Dro mai vei Jisu na bogi nikua. Dua beka na nau, dua na bubu, dua beka na tukai, dua beka na tama tiko nikua. Haleluya. Sokotaki mai, e vukataki mai na vosa ni Kalou ki na nomudou koro vakaturaga. E kauwaitaka tu na Kalou na bula. E kauwaitaka tu na Kalou na bula ena nomudou koro. Mai, lako mai na bogi ni siga nidai. Dro mai vei Jisu na wekaqu, dro mai. Kevaka sa sega ni rawa ni ko biuta na ka o cakava tiko, mai, kauta mai vei Jisu na nomu leqa. Ke ko duri mai vanua buto, e kaya tiko mai, dou mada mai, dou mada mai, lako mai, dou mada mai. Lako mai na icabocabo ni soro. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you. Haleluya. Haleluya. Lako mai, kua ni ko madua. Kua ni suka i muri. Ke ko vinakata ga na bula, lako mai. Ke ko vinakata na bula veisau, lako mai. Kei ratou na gone me ratou na vinaka na veisiga ni mataka. Na mai, cicivaka mai na nomu leqa. Sega vakadua ni na beca na Kalou. Vinaka vakalevu. Oh, we praise your mighty name, Lord. We magnify your name, Lord Jesus. Ora shatarama kurama shikiria. Erama sindiria narama korama. Mai, dua tale beka e tiko na bogi nikua, tiko mai vale. Vosota mai. Vosota mai na batabata ni bogi. Mai, lako mai. Au vakila na bogi nikua ni dodo tu na liga ni Kalou. E dodo tu na liga ni Kalou. Haleluya. Kua ni laiva na gauna vinaka oqo me lako sivi tiko na wekamu. Kua ni laiva, lako mai. Iko sa lako ga mai na icabocabo ni soro, ta cake ki lomalagi. Haleluya. O, vinaka vakalevu Turaga. A cava tale me daru kaya, ke daru lako mai. Iko sega ni lako mai veitalatala, iko lako mai vua na vosa ni Kalou. Oh, haleluya. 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 Dua tale beka e tiko nikua, dua beka e tiko mai vale. E kaya tiko vei au na Turaga, meu veisureti tiko. Meu veisureti tiko. Mai, lako mai. Lako mai. Sa dina. Sa dina. Ke tiko eso na dau ni veiqaravi, duri mai dakudra. Nikua na iotioti ni bogi, da na qaravi ira vinaka. Haleluya. Haleluya. Dua beka na gone yalewa, dua beka na cauravou, ko madua, veiraiyaki. Kerea e dua e voleka, ia au via vinakata meu lako cake. Rawa ni ko kauti au cake. Kua ni laiva na bogi nikua me lako sivi tiko. Oh, hallelujah. Thank you, Lord, for your anointing. Thank you, Lord, for your presence. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni serau ena vanua oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Tauvimate era bula. Sa ra tiko nikua vakila na curse. Hallelujah. Sega ni dua e vuli vinaka. Lako cake ga i Bucalevu, lako ga i Wairiki, lai lesu koso mai. Lako mai na wekaqu. E musu laivi na curses. Musu laivi na vakatevoro. Mai, talo mai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu na siga vinaka nikua. Hallelujah. Sa dina. Soli au taucoko, taucoko, taucoko. Vica na cauravou varogo tu mai vakayawa iko, lomalomarua tiko. Mai, lako mai. So era tiko nikua. Iko raica tu baleta na nomu bula. Kana marijuana, rawa ni tiko sara ga nomu taga na marijuana. Rawa ni ko mateni sara tu ga na bogi nikua, mai, lako mai. Guilecava kece qori, lako mai vei Jisu. Vakarau dua vei keda na masu. Haleluya. Sa dina. Vinaka vakalevu Tamaqu na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu. Vosoti noqu gauna. Lesu ni sala, bogi nikua. Na ilesu ni sala. Mai. Au sa gadreva na bula. Sa dina, vakarau vei keda na masu. Ciqomi au Turaga. Lako tu ga ni vakatagi. Ke ko tiko na bogi ni siga nidai, cavuta vata kei au na masu qo. Ni bera ni da veimasulaki, na tolu tiko na iulutaga. Ia qo na imatai ni masu, veikacivi na Kalou, masu ni vakatutusa. Sega sara ga ni dua vei keda e valavala dodonu, sega sara ga ni dua, wili kina koya e vosa tiko qo. Ia keda dau lako mai vua na Kalou ena domo ni vakatutusa. Ya na vuna keda na cavuta kina na masu ni vakatutusa. Bobu na matamu, rogoca na domoqu, qai vakamurimuria na ka au kaya. Ke ko duri mai vanua buto, rawa tale ga ni ko kaya mai. Ia vinaka ni ko kaya tiko qai toso tiko mai. Lako mai. Lako mai. Na masu mada, cavuta na masu qo. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni. Nomuni veisureti e kaya vei au, dou mada mai. Au sa lako mai. Ni tauri au matua. Ni tauri au vakaukauwa. Ni qai tauri au dei. Au tamata ivalavala ca. Au vakatusa na noqu bula. Ni qai ubiraki au ena nomuni dra savasava. Meu tamata vou. Meu buli vou. Au sureta na Yalomuni na Yalo Tabu me sa noqu qasenivuli, me sa liutaki au. Au sa soli au taucoko vei kemuni. Mai bure delaqu, me yaco sara ki na qeteqete ni yawaqu. Kaya tale vakadua, mai bure delaqu, me yaco sara ki na qeteqete ni yawaqu. Au sa soli au taucoko vei kemuni. Oqo na noqu masu. Au masu ena yacamuni Jisu. Kaya mai cake. Au masu ena yacamuni Jisu. Qori, vaka sara ga qori. Au masu ena yacamuni Jisu. Noqu Turaga, na noqu iVakabula. Ke ko cavuta na masu ya, vosa vinakataka mada na Kalou. Rawa ni ko vakacobocobo, rawa ni ko vakasausau. Vosa vinakataka na Kalou ena bogi ni siga daidai. Vosa vinakataki koya. Vanua ko duri kina, vosa vinakataki koya. Baleta e bibi nodaru lesu mai vei koya. E bibi nodaru vakabauti koya. E bibi nodaru mai duri tu ena icabocabo ni soro nikua. Haleluya. Vosa vinakataki koya. Emeni. Haleluya. Haleluya. Tolu na masu ena vakayacori vei keda. Matai ni masu, ena masulaki kina na nodatou koro. Ena masulaki na veimatavuvale, tekivu mai na gone turaga na Tui Laucala. Na masulaki. Karua ni masu, ena masulaki kina na nodaru bula yadudua na veimatavuvale. Masulaki kina na bula ni vakasaqara na Kalou. Kena ikatolu ni masu, vei keda kece tauvimate, tauvimate cava ga, ya na ikatolu ni masu. Vakarautaki iko. Au na sureta tiko na bula ni talatala qase Joji le dua. Haleluya. Vanua ko duri tu kina, dolava na yalo. Lako tu ga na ivakatagi ena bogi ni siga nidai. Haleluya. Haleluya. Vakabauta na Kalou na vanua iko tu cake kina. Vakarau masulaka vei keda na matai ni masu, yakavi ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka vei kemuni Cabora, bula ni veiliutaki. Iliuliu ni yavusa na turaga na Tui Laucala. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni Ranadi, nodratou bula na gone. Duidui ni vanua ratou dui tu kina. Turaga, vei ira na makubuna dau. Sa masulaka vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu nomuni na solia na vuku, na yalomatua. Na bula ni vakatulewa dodonu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na yalo vinaka. Kena liutaki vakavinaka na dela ni vanua. Lewe ni vanua ni neimami Kalou. Me ra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na dau veimaroroi. Nomuni na dau veiliutaki na gauna dredre lako curuma na siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Nomuni na vakatakila vei ira na sala. Na sala dodonu sa i kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki vinaka. Na matau na maqosa. Vinaka vakalevu na vosa matua na gusu laulau. Na vuku e sega ni solia vuravura. Kemuni solia duadua na neimami Kalou. Ni na yaco na veisau me ra raica Turaga e matadra. Ena dela ni gauna era veiliutaki kina me ra raica Turaga na vinaka ni vanua ni kemuni sa veiliutaki kina. Vinaka vakalevu na noqu Kalou me ra liga kaukauwa. Me ra turaga qaqa. Me ra qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Ni na sautu na bula, na sautu na vanua. Me na drodrovi na kena kawa, kena yaubula, na kena cakau. Na neimami Kalou, na kena ulunivanua, na kena veiucuna, na baravi totoka. Na veika sa yali me vakalesui mai. Turaga na vanua oqo me laveti kina na yacamuni. Muni na dau vakaturagataki kina. Turaga me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Me yaco dua na kawatamata vou. Kawatamata ni ra qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Neimami tagi, neimami masu. Keimami rogoca, cabora tu ga na vuli ni veiliutaki. Na vanua laucala, na vu ni sinu. Me sa nomuni. Na neimami Kalou, vakasausau mada ga vua na Turaga. Vakasausau vakalevu. Sega ni guilecava na nona bula na mataqali, na turaga ni veimataqali. Na tokatoka ni neimami Kalou. Me sa kauta mai na veilomani. Na cakacaka vata ni neimami Kalou. Ni ra dau kaci, era na dau vakarorogo. Baleta ga ni kemuni sa veiliutaki. Turaga, au sa masulaka tale ga veimatavuvale vakarorogo ena yakavi nikua. Niu sa masu, iko vakavinavinaka, ciqoma. Mai na tavi ni gusumu, qai vakavinavinaka tiko vua na Turaga. Niu na masulaka tiko na veimatavuvale, na veiwatini. Nodra bula na isolisoli. Ni da ciqoma tiko na nona veivakarau. Turaga, au sa masulaka vei kemuni. Veiwatini, matavuvale taucoko sara. Au sa masu ni neimami Kalou, nomuni na cakacaka mana. Sa ra duri na soso, davudavu ni soro. Era tu cake vakamatavuvale, sa ra duri tiko na tina ni matavuvale, sa ra duri tiko na gone, sa ra duri tiko na tama ni neimami Kalou. Era sa matataka mai na nodra vuvale. Vinaka vakalevu ni neimami Kalou. Na digidigi era sa digitaka. Kemuni na sega ni lako siviti ira vakadua. Era sega vakadua na neimami Kalou. Baleta ni dua e digitaki kemuni, ena yaco na bula. Ke ra dau mataboko, era sa na matarai. Ke ra didivara, era sa na rogo na neimami Kalou. Ke ra dau tu na dravudravua na vakaloloma, nikua sa na veisau. Baleta kemuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Na matavuvale dau veiba, dau rogo tu vei keda na veivala nikua. Sa na basika na marau, na veilomani. Sa na basika na sere. Vinaka vakalevu ni na qai caka na vakayakavi, na gunu ti, se na vakasigalevu. Eratou sa na dau dabe vata vakamatavuvale. Ni ratou sa na dau veitalanoataka, Turaga, na veika me vinaka kina na bula ena veisiga ni mataka. Turaga, au cudruva tale ga na curse. Vosa minimini na vosa bure kece ga. Au sa cavuraka, au tagutuva. Au sa vakatayagataka ena yaca i Jisu. Tavi ni siga nidai. Turaga, me ra vuli vinaka na gone. Me ra vuli vinaka na isolisoli. Sa kakua ni yaco tu ga ni soqo levu ki Wairiki. Me ra sa lako na vuli torocake. Na neimami Kalou. Ni na yaco na bula, na yaco na veisau. Ena veisau na rere ni koro oqo. Ke dau rogo tu na ca. Nikua ni neimami Kalou, ni na rogoca na vinaka. Kemuni sa cakacaka mana, kemuni sa veivakabulai. Keitou na levu ni bula, Turaga, yaco ga vei keimami. Mai na gauna oqo ki na veisiga ni mataka. Turaga, me vakarokorokotaki na yacamuni. Ni sa na yaco na veisau, sa na yaco na vou. Ena ka tadola na katuba. Veivakurabuitaki. Keimami sa ciqoma ena yakavi ni siga nidai. Vakacobocobo vua na Turaga. Ni da ciqoma. Veivakabulai, cakacaka mana.